Tere õhtus kõikidele võrkpalli huvilistele, ütleme siit Tallinnast TalTechi spordihoonest ja algamas on Eesti meeste karikavõistluste otsustav poolfinaal kohtumine Selver TalTech ja Parrus Võru vahel. Ja Selveril on sõna otseses mõttes selg vastu seina, sest sellest mängust on võitu vaja, et karikavõistluste finaal jõuda. Ja Parrus Võrul on selg vastu lage, sest tänases madalalaega saalis nad kindlasti harjunud mängima ei ole, et need endal kodusaal Võrus on ikka kõrge. Aga ükski madal saal ei ole kunagi ka ühtegi mängu otsustanud, nii et võistkonnad peavad ikka ise siis platsi peal tegusid tegema. Nii, aga näeme siis Parrus Võru algkoosseisu, kelleks on siis Kristo Kollo, Mattias Rahuaja, Robin Kaho, Renato Santos, sen on Heppöön ja Liberoid siis kaks tükki täna. Kaspar Vider ja Karlis Lepp. Nii, aga kodumeeskond. Nii, number 2 Valentin Bolou. Number 3 Mark Saru. Number 9 Andre Aganits. Number 11 Tristan Täht. Matti Ouvri, number 13. Number 19, Keit Pupart. Liberod, Alari Saar ja Johan Vahter. Nii et midagi üllatavat ei ole. Parimad võimalikud koosseisud täna siin esialgu kokku lähevad, et vaatame, kas ka vahetusi tehakse tänases mängus. Nii et Parrus Võru vajab siit kahte keimi. Aga Selver TalTech siis suisa 4 keimi, et nad peavad siis võitma 3-0 või 3-1 ja ka kuldse keimi, et karikavõistluste finaali jõuda 16. detsembril Pärnus. Tänase ülekande toovad teieni Baltic Broadcasting Postimees ja kommentaator on Gert Kärner. Loodame, et tuleb täna põnev võrkpalli õhtu. Ja palli paneb siis mängu Selver TalTech. Matti Ouvri, diagonaalründa. 0-0 esimene keim. Nii, aga niimoodi pannakse äs kohe läbi võrgulindi ja 1-0. Et seda ei saa siis ei keegi seal Parrus poole peal kätte, et see ei ikkagi nii ette sinna maha kukub ja kui 24 sellist servi veel osata, siis oleks keim läbi. Aga vaatame, milline on järgmine palling. Matti Ouvri. Kõige tugev palling, Kollo võtab vastu, chansi tõstmas, Kollo saab esimest korda ründata ja blokist auti Kollo ja 1-1. Kristo Kollo siis võtab ise ka pallingu vastu ja ründab selle pallipunktiks. Ja seis on 1-1. Nii, peaks siis pallima minema Gabriel Chansi, number 9. Nii, tugev palling, Selveril serv käes, keskelt proovivad, Andre Aganitsa rünnak maha jää. Nüüd on võrgukohal võitlust. Kaitse palli toovad üles Selveri vennad, aga nüüd see pall läks võrgu peale. Tristan Tähe rünnakust asja ei saa. Tagant liinist Robin Kahu ei jää ka see pall maha. Nii, sidemängija ründab ja jääb see pall maha. Number 2, Valentin Bolou, ilus tõste. Oli see Tristan Täht, kes seal tõstis. Ja targalt tegi ajas selle palli lihtsalt sinna ette tsooni. Raske selline pall oli Tristanil, aga sai Bolou seda rünnata ja seis peaks olema siis 2-1 Selver TalTechile. Nii, number 11, Tristan Tähtisega pallima. 2-1 Selver TalTech juhtimas. Nii, tugev hüppelt palling. Proovis siia 4 ja 5 tsooni suunata seda Tristan seda palli, aga läks võrku ja seis on 2-2. Ja Parrus Võru poole pealt pallima siis Kristo Kollo. Nii, ja Kristo Kollo palling siis kohe teie ees on.
tulemas hüppelpalling. Nii, aga läheb auti, näitavad kohtunikud ja seis on 3-2. Seis on 3-2 ja juhtimas siis kodumeeskond Selver Taltek. Ja pallima läheb siis number 9, Andre Aganits. Ja vaatame, kuidas Andri siis täna esimese pallinguga hakkama saab. Nii, planeeriv palling, Lepp võtab vastu, Jansi on tõstmas. Kahed sooni, oi kui võimsalt tuleb seal, oli see Renato Santos, jaa, blokist lööb auti ja punkti juurde Võrule, 3-3. Nii ja Parrus Võru pallimas. Nii, serv on käes Selver Taltekile. Tagat liinist, Hepp Pörn ei löö seda palli ära, aga nüüd vilistatakse võrku siis, kas Tarvo Täht või Robin Kahu. Vilistatakse siis võrku kohtunika poolt. Ja see tähendab, et neljas punkt siis Selver Taltekile. Nii, ja pallimas siis number 2, Valentin Polub. Nii, serv on käes. Ilus tõste Robin Kahule võimsalt ründab, aga seal on kaitsesal. Puupart saab ise Puupart rünnata. Blok kaitse nüüd Parrusel peab. Robin Kahu uuesti, aga vist oli auti minemast. Ristan Täht päästab äkki ära selle Puupart. No mida näitavad kohtunikud, et selline väga piirilähedane pall oli. Aga näitavad auti. Vaatame, kas me siit kordusest näeme. Nii. Kohega siis kutsutakse Selver Taltek mängijad enda juurde ja rahustatakse maha. Kohtunikud näitavad, et see pall oli audis ja seis on 4-4. Parrus Võru pallimas. Nii, Saar võtab vastu. Palou tõstmas. Aga nüüd oli see number 13, Matthew Ubri ja toob punkti juurde. Ja seis on 5-4. No praegu game alguses on kõik praktiliselt ka ära löödud, mis ette on antud, et rünnak on mõlemalt poolt resultatiivne olnud, et vaatame, kas see jätkub ka edaspidi. Nii, pallimas Keit Puppart. 5-4. Nii, Kolla võtab vastu. Jansi tõstmas, Kahu. Kahu rünnak ei jäänud maha, Saar tõstmas. Tristan Täht ja oi kui võimsalt Tristan siin diagonaali praktiliselt ja neljad sooni. Lööb selle palli punktiks ja Robin Kahu seda kaitses enam kätte ei saa. Nii, seis on 6-4. Taltek Selver siis väikest eduseisu siin hoidmas on. Aga see edu on õhkõrg. Nii, Santos võimsalt ja oi kui võimsalt tuleb Santos ja seis on 5-6. Ja pallima siis peaks minema Robin Kahu. Nii, 5-6. Parrus Võru pallimas. Ja Robin Kahu palling. Nii, Vahter võtab vastu. Palou tõstmas, keskelt proovivad. Aru ründelöök maha jää. Lepp päästab. Jansi tõstmas. Santos ja võimsalt tuleb ja väga kõrgele kerkib see Santos. Ja seis on 6-6. No selle hooajal on küll nüüd Parrus Võru täheliku jackpoti selle diagonaaliga endale välja võlunud. Et peaks olema siis Renato Santos Brasiilla. 6-6. Robin Kahu. Nii, ja paneb Robin Kahu äsa ebamugavalt siia 6-1 tsooni vahepeale ja Johan Vahter ja Keit Puppart siis ei suutnud seda vastuvõttu siin ära jagada ja 6-4 eduseis Selver Taltekil on sulanud siis 6-7 kaotusseisuks. Nii, Robin Kahu uuesti pallimas. Taas hea palling, aga läheb võrku ja seis on 7-7. Seis on 7-7. Keemi algus küll väga tasavägine siin olnud on. Hea pallima number 3, Martsalu. Nii, hea palling, Lepp võtab vastu, Jansi. Kollo, diagonaali, seal on Tristan Täht all, saab Täht väga hea tõste veel. Ja blokist auti Tristan Täht 8-7 ja lähme tehnilisele timeoutile. Kronimeit.
toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Tartu Mill. Eesti veski aastast 1885. Palli aitab üle võrgu tõsta Rademar. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Granul Invest. Unibet. Mängijatelt mängijatele. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Nii, oleme otsepildis tagasi siin lumises Tallinnas, TalTechi spordihoones, selle poolfinaalpaari otsustav kohtumine meeste karikavõistlustel. Selver TalTech 8-7 juhtimas, esimest keimi ja Mark Saru pallimas. Ja tulemas siis Mark Saru üppelt pallik. Nii, väga hea pallik, lepalt väga hea vastuvõtt, keskelt proovivad. Ja jällegi madal lagi päästab nüüd Parrus Võrusest Keit Kuparti, valitsest läheb see palla. No vastuvõtt väga hea Parrusel hetkel olnud ja sai ka siis sidemänge chance'i keskele ilusa tempo rünnaku teha ja seis on 8-8. Nii, ja Parrus Võru pallimas. Peaks olema see Tarvo Täht, kui silmad ei peta. Nii, serv käes, Polu tõstmas. Ubri on blokis nüüd kinni ja seis on 9-8. Number 13, Matti Ubri on blokis kinni ja 9-8 Parrus Võru juhtimis. Ja Tarvo Täht pallimis. Nii, vaatame Tarvo pallingut, et kas saab pallingu raamidesse. No täpselt nii on. Ja jällegi lagi päästab nüüd Parrus Võruse, sest Tristan Tähe vastuvõtus läheb see pall lakke ja vaatame, kas tulemas ka time out. Täpselt nii on. Time out Selver TalTechile. No nii, oli siis Selver TalTech sunnitud kasutama esimest timeouti seisul 80, sest Tarvo Tähe pallingutega hetkel on Selver TalTech hädas olnud. Ja vaatame, kuidas siis Tarvo peale timeouti selle pallingu nüüd raamidesse saab. Nii, 10-8, Parrus Võru juhtimis. Väga hea palling, Tristan Tähel, serv hästi käes. Polu tõstmas Aubri ja võimsalt tuleb number 13. Matti Aubri ja eks see tänane mäng suuresti siin diagonaalründa, et duell olema saab, et number 13 Matti Aubri ja number 17 Renato Santos Parrus Võru. Nii, aga pallimas siis number 13 Matti Aubri. Väga hea palling ja ei lähe see pall seekord lakke. Chance'i tõstmas ja võimsalt tuleb Eppörn, aga seal on Saar all ja nüüd, vabandus, mitte Robert Täht, vaid Tristan Täht, raiub selle palli ikkagi diagonaali punktiks ja seis on 10-10. Nimed nii või naa täna siin sassi minema hakkavad, nii et palume siis mitte pahandada. Ja 10-10 seis ja pallimas siis endiselt Matti Ubri. No punkti mäng, see esimene game on olnud. Nii, Kollo võtab vastu, väga hästi servias, chance'i tõstmas, Kollo, diagonaali, seal on Alari Saar all. Nii, saab Tristan Täht rünnata, rajub seal blokist auti, aga blokk kaitse peab Parrus Võrul. Kollo saab uuesti rünnata ja nüüd blokist auti näitavad kohtunikud. Blokist auti näitavad kohtunikud ja 11-10. Väga head rünnaku resultatiivsust on Parrus Võru näidanud siin game esimeses pooles ja praktiliselt kõik, mis on ette antud, on ka ära löödud. Ja Parrus Võru siis 11-10 juhtimas. Nii, chance'i pallimas. Nii, Pupart võtab vastu. Täht saab rünnata, aga kas lööb auti või sisse? Näitavad kohtunikud, et sisse. Ja seis on 11-11. Ja pallimasterist on Täht. Ka servi vastuvõtt mõlemilt poolt on väga korralik olnud, et sidemängijad saavad siin lustida, et igasse positsiooni tõsta. Vaatame, kuidas Parrus Võru nüüd Tristan Tähe serviga hakkama saab. 11-11.
aga läheb Tristani palling võrku. Tahtis sellist ette kerivat pallingut teha, aga võrku see läheb ja seis on 12-11. Väga olulise tähtsusega esimene game selles mängus ja ka selles seeries. Ja pallima läheb Kristo Kollo. 12-11. Õhkõrn Varrus Võru eduseis hetkel. Nii, Kollo palling, aga läheb auti. Läheb auti ja seis on 12-12. No ilmselt selle game'i suure tõenäoliselt suudab võita see, kes siin nüüd paari kolme punktilise edu suudab teha. Aga võib ka vabalt juhtuda nii, et näeme seal seisu 23-23, 24-24, et keegi siit ette ei suudagi rebida, et hetkel on küll punkti mäng olnud. Nii, Andri Aganits pallingujone taga. Nii, Kahu võtab vastu, chantsi tõstmas, taha liini Kristo Kollole ja tuleb läbi trossi ja blokki see pall kuidagi küll nüüd Selver Taltekki poole peale ja väga ilus kiire tõste sinna taha liini ja seis on 13-12, Varrus Võru juhtimas. Nii ja Varrus Võru ka pallimas. Nii oli see Hepburn, ja, kelle nime me siin Santosega keime aluguske segamine aasime, aga Hepburn paneb selle pallingu võrku, Sionari Hepburn. Varrus Võru temparündaja, nii, aga 13-13 seisul ja läheb pallima, kui silma teeb eta, siis number 2, Valentin Blow. Aga läheb auti ja eks nüüd hakkab määravaks saama selles keimis ka see, et kes siin vähem servi vigu teeb, et see ikkagi selle keimiga võidab, ma arvan, et praegu on päris paljuks neid servi vigu siin läinud. Seis on 14-13, Varrus Võru juhtimas ja vaatame, kuidas siis Varrus Võru nüüd pallinguga hakkama saab. 14-13. Nii, Pupart võtab vastu, Palou tõstmas. Aubry ei löö ära, nüüd on kontrapall Võrul, Jansi tõstmas, taha liini, Santos ja nüüd seal oli blokk ees, aga blokist läheb see pall nüüd antenni ja väga võimsalt tuli Santos seal tagant liinist ja klapib ka väga hästi sidemängija Jansiga ja kui Santos nüüd pidama ei saa Selver Taltek, siis võib väga raskeks täna minna. Vähemalt mõnegi blokki siin ette saada, aga hetkel küll ilus rünnak. Blokist vastu kohtuniku pukki ja 15-13. Nii, selline kerge serv. Vaatame, kas lüüaks ära ka. Ja Tristan täht. Nii kui selline pehme serv tuleb, tuleb ka sealt kohe kiire vastus. Vastaste poole pealt ja seis on 14-15. Väga, väga olulised punktid siin esimeses keimis nüüd tulema hakkavad. Ja pallimas on Keit Pupart. Nii, Kollo võtab vastu, chantsi tõstmas. Aga nüüd, kas auti ründab Santos, et küsiti seal veel blokki puudet, aga kohtunikud seda ei näita, nii et seis on 15-15. Kui valus ja rünnaku viga, et ei läinud palju auti, aga fakt 15-15 on tõsiasi. Nii, serv on käes, parus. Kahu! Nii, aga nüüd vilistatakse võrku keegi Selver Kalteki mängijatest ja lähme tehnilisele taimaudile. Kronimet, toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Tartu Mill, Eesti veski aastast 1885. Palli aitab üle võrgu tõsta Rademar. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Unibet. Mängijatelt mängijatele. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Nii, oleme tagasi siis taas Taltekki spordihoones ja seis on 16-15, Varrus Võru juhtimas. Esimest game, meeste karikavõistluste teises pool finaal kohtumises selles seeris. Nii ja pallimas siis Robin Kahu. Ja vaatame, kuidas siis Robin nüüd serviga hakkama saab.
Plus üks punkt väga õhkõrn Varrus Võru edu hetkel on. Ja Robin Kahu palliks. Nii, Vahter võtab vastu Palou tõstmas. Täht on seal blokis kinni. Palou. Oi, nüüd tõste on kõikuma hakanud ja rünnakutest väga asja ei saa. Et, aga nüüd, oi, vilistati see pall vastu võrgu linti olevaks ja libero Kris Kardis Lepsinga palli peale vilet minema lööb hetkel. Keegi veel mingit hoiatus ei saa. Aga selgelt kaks tõstet nüüd madalaks said Selveril ja õnnega pooleks oli see Hepp, vabandust, Õubri, kes ja selle palli ikkagi maha anitas. Ja õnnega pooleks selle punkti Selver Taltek sai. Mart Saru pallimas, 16-16. Nii lepõtab vastu. Jansi kiire tõste keskele ja sealt rajub Tarvo Taht selle palli punktiks ja 17-16. Hetkel ja ei saa kuidagi blokiga Selver Taltek võrut pidurdatud ja ohtlikult lähedal on see number 25 tulnud, et 25 punkti on vaja võrkpallis ja keimi võiduks, et vaatame. Kas Selver laseb nüüd rünnakul Parrus Võrul keimi lõpuni lustida või on veel mingit rohtu seal kõnd võrgu kohal? Nii, vastuvõtuga raskustes Alari Saar. Rünnakust asja ei saa, Parrus Võrul nüüd suurepärane kontrapall. Aga jaa, oli see Heppöön, kes keskelt selle palli ikkagi jaa, blokist auti lõi ja seis on 18-16. Väike nagu rünnaku teravuse vahetkel on jaa, et Parrus Võru kipub need punkti ikkagi saama rünnakust. Aga Selver Taltekil läheb nagu rünnakute punktiks vormistamisega rohkem aega, et vaatame, kuidas järgnev situatsioon laheneb. Tarvo Täht kõva pallinga, aga läheb auti. Läheb auti ja pallimas siis number 13 Selver Taltekil Mäti Õubri. Nii, 17-18. Väga võimast palling, Kahu võtab vastu, Jansi tõsmas. Kollo on blokis nüüd kinni ja see sama asi, millest rääkisime, et Selver peab nüüd blokiga siin võtma hakkama, kui tahab seda esimest keimi võita. Mitte, et me nüüd Selveri poolt oleksime, aga lihtsalt nii on hetkel, et Võru on väga heas rünnaku oos ja nüüd vist esimene blokk tõesti, kus nüüd Krista Kollot selle kägistati ja seis on 18-18. Nii. Aga see pall on sees, näitavad kohtunikud, jaa, 19-18. Ja timeouti koht Parrus Võrule ja täpselt nii on. Timeout. Nii, Parrus Võru esimene timeout kasutatud, 19-18 on siis Selver Taltek juhtimas. Pallimas number 13, Mäti Õubri. Nüüd on siis selle keemi võibolla natuke raskemad momentid Parrus Võru jaoks, et vaatame, kuidas kõigepealt serv kätte saadakse ja kas ka rünnakust asja saab, et on päris tugev ebamugav serv Õubri. Nii, Kollo võtab vastu, serv on käes, Jansi, Kollo saab rünnata uuesti. Blokk kaitse pead Selver Taltekil, kuuleb tõste, Tristan tähele ja Tristan Täht blokist out ja veel blokka võrgus Parrus Võrul. Ja mis Parruse puhul silma jääb, et kõik tõsted tulevad see nelja peal hetkel, et tempot väga ei kasutata, kuigi serv on väga hästi Võrul käes, et vaatame. Suure tõenäosusega tõste nüüd Parrus Võrul kas keskele läheb või taha liini Santosele, et muidugi kõigepealt tuleb see serv ka kätte saada. Mäti Õubri, 20-18, aga läheb see pallin kauti. Läheb see pallin kauti ja seis on 19-20. Ja pallimas siis Gabriel Jansi. Ühepunktiline Parrus Võru kaotus hetkel selles keimis on. Nii, kerge palling, vaatame, kas tuleb kiire vastus. Aga kaitse on nüüd peab Võrul ja kui Kristo Kollo nüüd blokis kinni, et vaatame, mis lahendus nüüd Selver Taltekil tuleb. Kas Aganit saab kesked rünnata? Ei, Tristan Täht ja võimsalt Tristan Täht ja 21-19. On kõva käega see Tristan Täht ja hetkel lajatab selle palli siis
Parrus Võru poole peale. Tulemas vahetus. Pakun, et jah, sidemängijate vahetus tulemas. Number 2 välja. Valenti Polou ja Richard Vooger pallingule. Nii, aga nüüd Tristan Täht vist on kaks korda juba siin game'is serviga eksinud, et vaatame, kuidas läheb see palli. 21-19. Nii. Aga kohtunik seal kahtles kõvasti, et vaatame, kas me siit kordust näeme. Autis ja vilistetakse. Nii, 21-19 ja päris täpselt siit aru ei saanud, aga piirikohtunik algus näitas sisse, siis tõstis lipu püsti ja pukikohtunik seda ka aksepteeris. Nii, võtab täht servi vastu. Pupar tanitab, on blokis kinnise. Palou tõstmas. Uubri lööb ära, number 13, Mäti Uubri ja seis on 22-20. Vahepeal ka tagasi vahetus toimunud, Voogel välja ja Polou sisse, sidemängijate vahetus siis Selver Taltekil, aga nüüd uus vahetus. Number 8, kelleks on siis Jan Markus Üprus. Tuleb pallima ja Andri Aganit siis välja. Nii, number 8, Jan Markus Üprus. Servi viga on hetkel all. Selver Taltekil, vaatame, kuidas see serv läheb. Aga jaa, ikkagi päris palju on nüüd vigu siin kogunenud, servi vigu ja 21-22 Parrus Võru poolt vaadatuna ja tuleb siis pallima Oliver Lankei, number 13 Võru poole pealt. Ja oli see siis Sonari Heppön, kes pingi peal eleks. Nii, Oliver Lankei palliks. Väga olulised punktid nüüd selles keimis. Vaatame, kas Lankei saab pallingu korralikult raamidesse. Täpselt nii on. Täht võtab vastu Blue. Pupart ja lööb ära ilusasti Mark Saru keskelt. Viis sealt ka blokki üles ja jäi, tundub sealt Pupart ka ühese blokki vastu. Nii et ilus rünnakupunkt. Ja ühese blokki vastu ja 23-21 tagasi vaetus. Heppe on sisse ja Lankei välja. 23-21. Polou pallimas. Nii, chance tõstmas. Aga nüüd Saar on kaitses ja kuuleb see tõste. Ei löö Uubri seda palli punktiks. Uus võimalus nüüd Võrul, aga see nüüd puude ebaõnnestub. Oli see Santos, kes tõstma läks seal ja läheb see pall auti. Ja 24-21 oli see rünnaku initsiatiivi, mis oli siin game esimeses pooles on nüüd Parrus Võru minetanud, et seis on 21-24 ja rünnakutest on nüüd punkte vaja saada, aga taimud. Nii, Parrus Võru timeoutid kasutatud selleks keimiks ja 24-21 Selver Taltek paneb siis mängu keimpalli esimeses keimis. Ja on see siis Valentin Polou. Polou võtab vastu, chance tõstmas. Aga Santos kas nüüd auti, näidatakse blokki puudet ja tundub, et keegi väga ei vaidle ka. Ilmselt Mark Saru blokki puudes oli ja 22-24. Väga kõrgelt lõi ja kohtunikud näitavad, et blokist auti. 24-22. On veel seal Selver Taltek juhtimas. Palling auti, 25-22. Esimene game on lõppenud, jääme ootama teist game. Kronimet. Toetame võrkpalli. Ja anname metallile uue elu. Break down!
Pärnus mängiti võrkpalli 100 aastat tagasi. Me teeme seda täna ja ka tulevikus. Pole kahtlustki. Tule meie sekka ja aita suurt juubelit tähistada vääriliselt, et igal meie kodumängul oleks tribüün rahvast pungil. Saalis on emotsiooni, pinget, rõõmu ja uusi tundusi. Mängupiletid, toetuspaketid ja hooajakaardid leiad piletitaskust. Aitäh, et toetad ja kaasa. Võitle Pärnu, võitle! Võrkpalli toetab Bigbank. Kõige vahvam spa ja saunakeskus Eestis. Ja vees on võrratu. Veespa Tartus Riia 2. Kutsu Selver oma koosolekule konverentsile sünnipäevale ja pulma. Selveri köögi armastatud peolauatooted toob üle Eesti kohale e-Selver. Tartumilli pastad ja uued Itaalias valmistatud pastakastmed on kokku loodud. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Granul Invest. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Eesti võrkpalli karikavõitjad selguvad 16. detsembril Pärnus. Kell 13 naiste finaalmäng. Kell 16 pannakse pall mängu Aadu Luukase karikafinaalis. Pilet osta piletitaskust. Eesti võrkpalli karikafinaalid 16. detsembril Pärnus. Nii, taaskord oleme Taltechi spordihoones ja karikavõistluste esimene game siis täna on lõppenud 1-0 game, midega ühib Taltech Selver, kuigi esimese game esimest poolt dikteeris ilusa mänguga Parrus Võru, siis ikkagi Selver Taltech game lõpus võttis oma ära ja teine game siis jätkumas. Nii, aga resultatiivsemad siis Selver Taltechil esimeses game'is Tristan Täht ja Matthew Aubry ja Parrus Võrul Santos, Renato ja Kollo Kristo, nii nagu mängupilt näitaski, et need vennad siis parimad olid esimeses keemis. Vaatame, kuidas hakkab siis kulgema teine keem. Tarvo Täht pallimas, aga läheb Tarvo pallin kauti ja seis on 1-0. Nii, vaatame vastuvõtt siis Selver Taltechil 56% esimeses keemis ja Selver ja natuke parem vastuvõtt ikkagi on, sest Võrul oli see 42%. Nii, väga ilus palling, aga nüüd seal võrgukohal raskustes rünnakuga. Ja nüüd Heppön lööb selle palli trossi ja blokki ja kiire 2-0 edu Selver Taltech. Tross ja blokk Heppönile sinna ette jäid. Parrus Võru tempo ründajale ja seis on siis 2-0. Ja pallimas siis Mäti Uubri. Nii, kohu võtab vastu. Chantsi tõstmas. Aga nüüd blokkis kinni, aga keegi puutus seal. Tundub nii, ja keegi puutus veel ära võrumängijatest ja õige punkt läheb Taltechil. Blokkis see pall oli auti minemas, aga kellegi jalg puutus seal nüüd selle ära. Oli see Santos ise ilmselt, jah. Ja 3-0. 3-0 on siis juhtimas Taltech. Nii, servi ole käes Parrusel, aga nits. Ja ilusasti Tristan Täht lööb selle Valentin Palou tõste maha ja nüüd peab rünnaku paika saama Parrus Võru küll kohe kindlasti, et sealt punkti hetkel ei ole tulnud ja vastuvõttu ka raskustes ja tulebki timeout.
Nii, time out läbi saanud ja rünnaku efektiivsus Selver Taltekil siis 54% ja Parrus Võrul esimeses geimis 48%. Nii et enam vähem võrdsed ja esimese geimi ikkagi Selver Taltek suutis siis võita 25-22. Ja kiire alg edu siis Selver Taltekile 4-0. Ja pallimas siis endiselt number 13 Matthew O'Brien. Nüüd oleks vähe see esimene punkt parrusel kätte saada. Kollo võtab vastu. Chantsi tõstmas. Kollo saab rünnata. Blokist auti raiub selle palli ja ilusasti Kollo blokki ladast auti. Ja väga vajalik esimene punkt siis tulemas siis ka Parrus Võrule. Ja pallimas Gabriel Chantsi. Üks neli. Teises games. Nii, aga läheb Chantsi pallin kauti ja seis peaks olema siis 5-1. 5-1 Selver Taltekile ja pallima siis Tristan Täht. Pallima Tristan Täht. Ja vaatame, kuidas Tristan siis pallinguga hakkama saab. Nii, aga läheb ka Tristani pallin kauti ja saab siis teise punkti Parrus Võru juurde. Ja esimeses geimis ja oligi vist kolm servi Tristan tegi, aga sellest kolm viga, nii et siis neljas viga Tristanilt, aga Tristan rünnakul on tubli olnud, nii et eks see korvab kõik. Kollo paneb pallimängu, nii Vahter võtab vastu, aga keskelt tuleb nüüd Aganits ja esimeses geimis väga palju keskelt ei proovitud. Selver Taltekki poolt, aga nüüd Polou ilus tõste Andre Aganitsale. Selline pigem isegi vahe tõste, mitte päris tempo ja punkt tuleb. Seis on 6-2. Nii, ja Andre Aganits ise ka pallima. Nii, planeeriv palling läheb ka auti. Planeeriv palling läheb samamoodi auti. Nii, ja seis on 3-6. Ja pallimas siis Parrus Võru poolt Sionari Heppöön. Tempo ründa. Läheb seegi auti. No kuidagi ei saa nüüd, jah. Mängid enam servi siin raamidesse ja nüüd siis serviõigus läheb üle Selver Taltekile. Valentin Polou, üldiselt sidemängijad serviga väga tihti eksed, vaatame. Täpselt nii on. Lepp võtab vastu. Chantsi tõstmas. Kahu blokist auti raiub Robin Kahu ja ei suutnud siis Mäti Uubri ja Robin Kahut kinni panna. Ja seis on 7-4. Ja see tähendab seda, et üks punkt tehnilise timeoutil. Ja pallimas peaks olema siis Renato Santos. 7-4. On Selver Taltek juhtimas. Aga läheb seegi palling võrku. 7-5. No nii, kas selle mängu täna võidab siis see, kes pallingu üle võrgu saab? 8-4 ja tehniline timeout. Kronimet, toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Tartu Mill, Eesti veski aastast 1885. Palli aitab üle võrgu tõsta Rademar. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Unibet. Mängijatelt mängijatele. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Nii, oleme tagasi. 8-4 on tehniline time out läbi saanud ja Selver Taltekki tantsutüdrukud teie ees siin olid. Vähemalt publiku ees küll, televaatajate ees hetkel vist mitte, aga 8-4 ja Keit Pupart pallimas. Neljapunktiline edu siis Selver Taltekki. Nii, planeeriv palling. Kollo võtab vastu, Chantsi tõstmas. Santos, aga auti nüüd on ikkagi Santos eksima hakanud, et geimi esimene pool esimeses geimis oli filigraanne, aga
aga see mitte nii. Nüüd näeme Karl Jakobsoni platsile tulemas. Santos võetakse välja. Karl Jakobson, kes peaks siis olema Järvama juurtega diagonaalründaja, mängib siis Parrus Võru võistkonnas. Nii, Kolla võtab vastu. Chansi. Kahu. Puppart on kaitses hea. Nii, Õubri anitab. Jääse maha. Chansi tõstmas. Kahu saab rünnata. Blokkis on Kahu kinni. Lepp on tõstmas. Kahu uuesti. Aga nüüd võimsalt Robin Kahu paneb seal Tristan tähe alla selle palli maha, et vaheldumisi nüüd Tristan lööb sinna diagonaali Kahule need palle ja Kahu Tristan tähele ja väga hästi Robin Kahu keeras ja seis on siis 5-9 Võru meeskonna poole pealt vaadatuna. Nii ja Robin Kahu ise ka palli maha. Seis on 5-9. Nii, hea palli. Vahter võtab vastu. Keskel proovivad, aga nüüd Aru lööb auti. Aru lööb selle polou väga hea tõste auti ja keeras ehk liialt palju sinna piiri kõrvale ja seis on siis 6-9. Seis on 6-9. Väga hästi oli serv käes. Said keskelt tempot õha, aga auti see läks. Seis on 6-9. Robin Kahu. Nii, oi. Tahtis sellist kerivat pallingut Robin panna. Mõte ei olnud paha, aga läheb see võrku. Nii, pallimas siis Mark Saru. Ja seis on siis 10-6. Aga läheb ka see palling auti. Vabandust võrku, jah. Et jäi mõtlema siin, et serve vigu on siin päris palju. On hetkel numbrit nüüd ei teagi, aga eks siin teise keimi lõpus saab teada. Tarvo Täht pallimas, kes ka minu mäletamist mööda eelmises servivoorus eksis esimese serviga kohe selle keimi algus. Vaatame, kuidas Tarvo nüüd servidega hakkama saab. Esimene raamides. Polou tõstmas. Tristan Täht. Kollo kaitses. Kahu on tõstmas. Kõrge tõste Kollole. Kollo anitab nüüd keset võrku ja ilmselt oli nii kõrge tõste seal, et pall kadus seal silme eest ära ja anitas selle palli võrku. Ja seis on siis 11-7. Ja pallimas siis number 13. Matthew Aubry. Nii tugev vasakukäeline palling. Kahutab vastu. Kollo saab rünnata. Kollo väga palju saab rünnata. Kas saavad kätte? Aga väga hea. Tristan tähe kaitse, aga ei ulatunud Alari Saar enam selleni. Ja väga õige koha peal. Tristan täht siin kaitses seisis, aga pall siis niivõrd palju üles ei põrganud, et Alari Saar saaks seda päästa. Ja seis on 8-11. On Parrus Võru igati veel selles keimis mängus. Miinus 3 punkti hetkel. Chansi paneb pallimängu. Täht võtab vastu. Polou tõstmas Aganis blokis kinni ja seis on siis 9-11. Nüüd on Andre Aganis seal blokis kinni ja eelmises keimis siis sai Selver Taltek oma väga ilusest blokist uue hingamised. Vaatame, kas Parrus Võru teeb sama nüüd. 9-11. Chansi pallimas. Nii, täht võtab vastu. Tahaliini tõste. Õubri ja ebakorrektne blokk seal natukene on ja Hepburn ja Kollo vahelt see pall läbi tuleb ja seis on siis 12-9. Seis on 12-9. Ja pallimas number 11. Tristan Täht, kes siin serviga täna on püsti edas olnud, et vaatame, kas kodusaalis saab nüüd selle servi korralikud raamidesse. No täpselt nii on, pani palli lihtsalt mängu. Lepp võtab vastu, Chansi tõstmas, Jakobson anitab. Väga ebamugav ani, ei saagi Selver rünnakut üles võtta, kes nüüd tõstmas on Chansi keskelt ja Hepburn tuleb keskelt. Ja toob 10. punkti. Toob 10. punkti ja miinus 2 punkti hetkel siis. Ja pallimas siis Parrus Võru võrkpalli poole pealt. Kristo Kollo. 10-12. Nii, täht võtab vastu. Puppart saab rünnata ja ei suutnud korralikult positsioneerida. Kaitses seda palli enam Chris Karris Lepp. Keit Pupparti ründelööki ja tuli sellisele ebamugavale rinnakõrgusele. Ja ei suutnud Lepp seda maha võtta. Ja seis on 13-10. Ja pallimas siis Andri Aganits. Nii, Andri Aganits pallimas.
Kahu võtab vastu, Chansi tõstmas, keskele jällegi, Hepburn võimsalt tuleb ja 11-13. Nüüd ka temporünnakud kasutama selles keimis on hakatud ja edu on see ka toonud, mõlemid poolt. Ja seisul 11-13 pallimas siis Hepburn. Nii, serv on käes, Saltekil. Keskelt proovivad, kas Aru tõesti auti jälle? Kas Mark Saru tõesti auti jälle? Ja 12-13. Vaatame, kas me kordusest ka siin näeme. Ja resissööriga jääme siin meie eri arvamusel, et üks ütleb out teine sees, aga vähemalt mäng läheb edasi. Nii. Polou ise. Uus võimalus Selver Taltekil. Polou keskelt Aru ja nüüd see kord lõpp platsi keskele selle palli igaks juuks, et enam ei sõltuks see otsus siin kohtunikest ja seis on 14-12. Seis on 14-12. No, Parus Võru sai ilusti siia keimi tagasi nüüd, et kaks punkti on hetkel kaotus seis ja pallimas siis Selver Taltek ja Valentin Polou. Nii, lõpetab vastu. Chansi tõstmas. Aga nüüd tõste ebaõnnestub. Aga Jakobson proovis kätest auti lükata. See ei õnnestunud. Pupart blokis kinni. Alari Saar kaitses Polou ja Tristan Täht tuleb tagant liinist. Aga milline kaitse Kollol nüüd? Kollo lükkab palli lihtsalt üle kontrapalli, vaatame, kas tõste läheb keskele ja nii on Mark Saru ja 15-12. Väga suurepärast kaitset siin Võru näitas, aga peale seda pikka rallit punkti ei tulnud. 15-12, Selver Taltek juhtimus. Ja peaks pallima siis Valentin Blue. Võrku Valentin Blau ja seis on 13-15. Ja oma esimese servi selles mängus paneb mängu siis Karel Jakobson. Tead on, et üppelt palling on seal vasaku käeline tulemas. Ja päris hea palling, ebamugav selline Selveri jaoks. Nii, nüüd on kontrapall, kuidas lahendatakse? Aga Robin Kahu ja tuleb ja lajatab ja 14-15 ilusasti sinna blokki vahele. Pani Karl Jakobson sellise väga hea ebamugava pallingu. Selver oli raskustes seal tõstmisega ja saigi siis kontrapalli nüüd punktiks Parus Võru ja Karl Jakobson uuesti pallimus. 14-15. Jällegi väga hea palling. Nii, Kahu. Aga ai. 16-14 Robin Kahauti ja tehniline timeout. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Tartu Mill. Eesti veski aastast 1885. Palli aitab üle võrgu tõsta Rademar. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Unibet. Mängijatelt mängijatele. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Nii, seis oleks võinud siis vabalt olla selles keimis 15-15, aga Robin Kahu selline õnnetu ründelööks, et võrguvaalt läks auti. Karl Jakobson ilusast servist ja Selver Taltegi vastuvõtust võrgu kohal läinud pall läks auti Robin Kahu rünnakust ja no mis sa teed? 16-14 Selver Taltegi juhtimas ja Keit Kupart pallimas. Planeeriv palling, Kollo võtab vastu. Chansi keskele väga riskantne tõste Tarvo tähele, aga sinna jäi blokk ette. Väga riskantne tõste siit võibolla isegi 4 meetri pealt ja ei suutnud Tarvo Täht siis sellega enam seal midagi teha. Lõi pallist mööda, blokk oli ees ja kaks rünnaku eksimust. Teises rünnaku eksimus saan nüüd väga ka Tarvo Tähte süüdistada, et kaks rünnaku eksimust hetkel siin Parusel järjest. Vaatame, kas saavad nüüd kolmanda palli maha. Jakobson keset võrku ja 18-14. Suhteliselt hea tõste oli, Jakobson lõi selle palli võrku. Nii, Santos tagasi. Santos sai nüüd puhata, Renato Santos.
ja Karl Jakobson välja. Ei teinud üldse Karl siin väga halba mängu, et väga head servid olid ka ja Santos platsile tagasi. Pupart, Kollo peale jällegi, Jansi, Santos, blokkis kinni, Lepp võtab palli maa, Kahu saab rünnata ja nüüd ilusasti jällegi siia ebamugavalt Kahu suunab selle palli viiet sooni. Jällegi ebamugav Puparti jaoks kaitses ja ei suuda korralikult seda positsioneerida enam ja punkt tuleb. Ja seis on siis 15-18, Parrus Võru poole pealt vaadatuna. Ja pallimas Robin Kahu. Siit oleks nüüd serviseerijad Parrus Võrul vaja. Tuleb hea palli. Hästi on käes. Aga nüüd Uugri ei löö ära. Vaatame, Kollo tõstab nüüd. Kas Santos saab rünnata? Ei. Liiga madalaks jäi see tõste. Vahter on tõstmas. Tristan Täht. Tõste lühike, aga blokist auti rajub Tristan Täht selle palli. Ja seis on 19-15. Seis on 19-15. Nii, vaatame vahetus. Millegi pärast jaa, Kahu välja ja Meius sisse. Saab ka Rasmus Meius oma võimeid näidatunud. Kahu nüüd väga halba mängu sinne teinud, aga juu siis teravust juurde rünnakul Meiuse näol ja seis on 15-19. Parruse poolt vaadata. Nii, lõpetab vastu. Väga hea vastuvõtt. Ei tule keskele tõstet Kollo. Ja kas lööb ära? Ei löö. Kontrapall. Vaatame, kas nüüd tuleb keskele tõste. Ei Kollole. Madal tõste, Kollo anitab. Nii, Täht saab sellist edapalli rünnata, seal on blokk ees. Nii, Aganits teist palli! Ja vaene Taltekki saali põrand. Peab Andrei Aganitsa sellist pommi nüüd taluma. Ja seis on 20-15. Selver Taltekki juhtimas. Sellised pikki rallisid ei ole suutnud Parrus punktiks mängida ja võtab ka Parrus timeout. Nii, time out läbi saanud ja 20-15 Selver Taltek juhtimas. Juhtimas siis teist keini. Mark Saru pallimas. Nii, vaatame. Vaatame nüüd, kuidas siis Parrus Võru selle pallinguga hakkama saab. Lepp võtab vastu. Jansi. Santos nüüd lööb ilusasti. Blokki kõrvalt ilmselt ja Polou kaitses seda palli enam maha võtta ei suuda korrekselt ja punkt Parrus Võrule. Nii, vahetus tuleb siis Oliver Lankei servima ja Tarvo Täht pingil. Lankei pallimas seisul 16-20. No neli punkti siis, jah, lahutab hetkel Parrus Võrut Selver Taltekit. Nii, väga hea pallikus juures, Vahter tõstmas. Täht saab rünnata ja ilusasti diagonaali. Ai, see oleks küll nüüd matsi punkt olnud. Kristo Kollo sai ühe käega käe alla, aga vaatame kordusesse. Pall ikkagi läks auti. Ja, väga ilus kaitse Kollolt küll, aga auti see läks. Nii, vahetuus. Tuleb Richard Voogel väljakule number 26 ja number 2 Valentin Palou välja. Sidemängijate vahetus. Nii, ja pallimas peaks olema siis number 13 Matthew Ubri. Nii, lõpp võtab vastu. Jansi. Kollo väga palju saab täna rünnata, aga ei löönud seda palli hetkel ära. Lepp tõstmas uuesti Kollole. Nii, Saar võtab palli maha kaitses. Voogel tõstab Täht, anitab, seal on blokk ees. Nii, aga Tristan Täht. No mida näitavad kohtunikud? Et auti. Mõtlesid küll siin, aga auti see pall läheb. Ja seis on 17-21 tagasi vahetus. Voogel välja ja Polou sisse. Nii. Ja Jansi pallimas. 17-21. Nii, Täht vastu võtuga raskustes. Vahter tõstmas. Täht ründamas. Nüüd on blokis Täht kinni. Polou tõstmas. Õubri. Jansi kaitses. Lepp on tõstmas. Santos. Ja blokis kinni. Aganits võtab palli maha.
Polou väga nahaalse stiiliga on see Polou, ja, et paneb ise jälle selle teise palli punktiks. Jäi sinna vist üks või suusa ainult pooltest blokki ette ja vaatame kordusest. Ja pooltest blokki ja lööb sellest läbi ja 22-17. Nii, viis punkti hetkel vahe, 22-17. Ja pallimast Ristan Täht. Kolm punkti minna siis Selver Taltekil teise keemi võidun. Aga oi, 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 Tristan ja täna serviga kuidagi sina sõber ei ole üldse, et läks see pallingu võrku jälle. Nii, 18-22, 1-2 punkti nüüd Parrus Võrul oleks vaja siit järgi võtta, et ree peale tagasi saada selles keemis ja Risto Kollo palliks. Nii, hea palling, Täht võtab vastu. Polou, Pupart saab küll täna harva rünnata, aga teeb seda hästi. 23-18. 23-18. Ja pallima läheb Andri Aganits. Nii, vaatame siis Andri pallikut. Planeeri palling. Nii, võttis Meius vastu ja Heppe Öönele seda palli maha. Pupart diagonaali ja ka see pall maha. Täht võtab palli kaitses maha. Polou lükkab ise selle palli punktiks ja 24-18. Päris hea agressiivne sidemängi on see Polou ja prantslasega peaks tegu olema. Ja kui ma ei eksi, siis teist hooaega järjest on juba Selveril prantslastes sidemängija, nii et Andri Aganits paneb siis teise keimi esimese keimpalli mäng. 24-18. Nii, serv on käes. Jamsi. Santos blokist rajub auti ja 19-24. Ja pallimas siis Parrus Võru. Ja Sjonari Hepberg. Planeeri palli, nii Täht võtab vastu. Oi, kui ilus tõste taha liinega. Õbrised ära ei löö. Ei lööda ka seda vist ära. Nüüd on Võru kontrapall. Oi, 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 oi. Keset võrku Santos 25-19. Jääme ootama kolmandat keimi. Kronimet. Toetame võrkpalli. Ja anname metallile uue elu. Mängiti võrkpalli 100 aastat tagasi. Me teeme seda täna ja ka tulevikus. Pole kahtlustki. Tule meie sekka ja aita suurt juubelit tähistada vääriliselt, et igal meie kodumängul oleks tribüün rahvast pungil. Saalis on emotsiooni, pinget, rõõmu ja uusi tundus. Mängupiletid, toetuspaketid ja hooajakaardid leiad piletitaskust. Aitäh, et toetad ja kaasa. Võitle, Pärnu, võitle! Võrkpalli toetab Bigbank. Kõige vahvam spa ja saunakeskus Eestis. Ja vees on võrratu. Veespa Tartus Riia 2. Kutsu Selver oma koosolekule konverentsile sünnipäevale ja pulma. Selveri köögi armastatud peolauatooted toob üle Eesti kohale e-Selver. Tartu Milli pastad ja uued Itaalias valmistatud pastakastmed on kokku loodud.
meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Eesti võrkpalli karikavõitjad selguvad 16. detsembril Pärnus. Kell 13 naiste finaalmäng. Kell 16 pannakse pall mängu Aadu Luukase karikafinaalis. Pilet, osta piletitaskust. Eesti võrkpalli karikafinaalid 16. detsembril Pärnus. Taaskord oleme tagasi siis TalTechi spordihoones ja meeste karikavõistluste poolfinaal. Parrus Võru, Selver TalTech 2-0 hetkel keimidega on juhtimas siis Selver TalTech. Ilmselt Parrus Võru peaks nüüd seda tõstet mitmekülgsemaks saama, et natuke ilmselt lahti arutama peab sidemänge seda mängu laiali ja vaatame, kuidas see keim siin kujunemas on. Ja kolmas keim ja Selver TalTech. Pallimast peaks olema Matti Oubri. Nii, kolmanda keimi ootuses oleme nüüd ja vaatame, kas Selver võtab selle keimi ära ja mängleb kuldsesse keimi või kuidas. Nii, Kahu võtab vastu. Chansi tõstmas. Kollo! Ja Pupart ei saa kaitses kätte ja lööb Kollo selle pallipunktiks. Kollo ka päris suurt rünnaku koormust on hoidnud täna ja päris palju tõsteid saanud. Nii, Chansi pallimas. 1-0, Parrus Võru juhtimas. Nii, Täht võtab vastu, Polou tõstmas. Täht saab rünnata blokist sisse näitavad piirikohtunikud ja. Ja Täht blokis kinni ja 2-0. Kordus ka vaatame. Nii, ja 2-0. Ja Chansi pallimas. Nii, Täht võtab vastu, Polou tõstmas, Täht saab rünnata jälle, nüüd on Täht lokkis kinni kaitses, mida nüüd vilistatakse, toitud pall, ja vilistatakse siis kaitses Selver TalTechile, vaatame, kas me siit korduses ka veel näeme. Ja, hoitud pall ja 3-0, kiire algeedu nüüd Parrus Võrule, et nüüd peab kas Selveri side natuke mängu lahti arutama, et kõik tõsted on tähele läinud sinna, aga seal on blokk ees, vaatame, kuhu läheb järgmine tõste. Keskel Andri Aganits, aga ei löö seda palli maha, alt tõste oli super, aga Andri seda palli maha ei löö, uus Polou võimalus, Oubri, ja nüüd tuleb punkt. Ja nüüd tuleb punkt ja 1-3. Ja Selver TalTech saab siis selle vajaliku esimese punkti selles keimis. Nii, Tristan Täht pallingul, seisul 1-3, miinus 2 siis hetkel Selver TalTechi poole pealt. Nii, väike platsi kuivatuus ja saab siis Tristan Täht pallingu mängu panna. Nii, hea palling, Lepp võtab vastu, Chansi tõstmas. Kollo saab rünnata, see oli Hani, aga blokist auti Hani ja saab Kristo selle punkti kätte. Blokki jäi seal tundub, et võrgus kaugele natukene ja blokki ja võrgu vahelt see isegi külje pealt ja auti läheb. Ja seis on 4-1. Nii, Parrus Võru juhtimas, Täht võtab vastu, Polou keskelt, oi, nüüd Andri Aganits väga kõrget lööb selle pallipunktiks. Väga kõrget lööb selle pallipunktiks. Ja seis on siis 2-4 TalTechi poole pealt. Ja punkti tooja Andri Aganits ise ka palli. Andri ka oma planeeriva pallinguga väga harva eksib, et vaatame, kuidas läheb see kord. Nii, täpselt nii on raamidesse. Chansi saab tõsta. Kahu ja nüüd blokist auti Robin Kahu ja meenutab natuke seda esimese keimi esimest poolt, kus Võru oli rünnakus väga hea soos. Praks, et kõik löödi punktiks, aga siis tuli mõõn sisse. Esimene keim kaotati ja teine keim sinna samma otsa. Nii et loodame, et Parrus Võru seda rünnaku efektiivsus suudab ka nüüd hoida selles keimis. Ja
ja mäng läheb põnevamaks. Täht võtab vastu. Blow tõstmas. Ubri on blokis kinni. Vaater võtab kaitses maa. Blow tõstmas keskele ja Mark Saru ja keskelt raiuvad nüüd Aru. Kui Aganits neid palle punktiks. Ja seis on siis 5-3. Saab siis Selver Taltek kolmanda punkti. Nii, pallimas siis number 2, Valentin Blow. Nii, lõpp võtab vastu, Jansi tõstmas. Santos, aga lööb auti Santos selle palli ja 4-5. Santos auti ja 4-5. Keeras liiga palju diagonaali selle palli ja pallimas siis endiselt Selver Taltek ja Blow. Nii, kahu võtab vastu. Chansi võrgu kohal võitleb seal. Aga nüüd Santos lähese blokki vastu lööb ära ja 6-4. Ja sellise hea hüppega mees sealt ühese blokki vastu ei jäta kasutamata võimalust diagonaali lüüa. Nii, 6-4. Saar võtab vastu. Blow tõstmas Pupart. Koll on kaitses hea. Nii, kahul selline häda tõste. Riskantne löök pikki piiri, aga seal on Blow all. Nii, Pupart paneb palli lihtsalt vastaste poole peale. Lepp tõstmas, kontrapall. Aga blokis sisse lööb kahu selle palli. Ja kõrge blokk selle ees oli Puparti aru ja Robin kahu sellega raskustesse jäi. Nii. Ja sinna keskmise mehe blokki ka vist veel aru blokki. Ja seis on 5-6. Ja pallimas Kate Pupart. Nii, Kollo võtab vastu, Chansi tõstmas. Kahu nüüd anitab osavalt ja toob selle punkti ära 7-5. Robin Kahul võibolla sellist pikkust ei ole nüüd antud kõige rohkem, aga tal on seest mõistust ja osavust. Nii et. Ja ka löögi tugevus on väga hea ja selline stabiilne serv ka, nii et täiesti tip-top mängija. Pärit Viljandimaalt väikesest kohast jään vastuse võlgu, kas on see halliste või abja palu ja igal juhul mulgima see peaks olema, nii et kahu pani pallingu mängu. Polu tõsmas. Ubri blokis kinni, aga blokist auti läheb ja Ubri siis Kristo Kollo ühesest blokist auti lööb selle palli. Ja seis on 6-7. Meenutab sellist esimese geimi punkti mängu, kus siis Selver Taltek ikkagi geimi teises pooles suutis eest ära minna. 7-6. Võru veel juhtimas. Mark Saru pallimas. Nii, lepp võtab vastu. Chansi tõstmas. Santos. Pupart kaitses hea. Blow tõstab. Rünnakust asja ei saa. Vaatame nüüd kontralahendust Võru poole pealt. Santos blokis kinni. Chansi. Täht lõkkab üle. Nii. Blow. Täht lööb ära. Ja tegelikult ikkagi, kui on käes, võiks Tarva tähtega keskelt Võru meeskond proovida, et täitsa tööta on seal keskmine mees Võrul hetkel, et aga ei tule sinna tõstet ja 7-7 ja Santos ka ära löönud palli hetkel ja on Selver Taltek siis viigin jõudnud 7-7 ja Mark Saru pallimas. Nii, nüüd on Parrusel ärasti punkti vahe. Aga auti läheb Aru palling ja tehniline timeout. Kronimet, toetame võrkpalli. Ja anname metallile uue elu. Tartu Mill. Eesti veski aastast 1885. Palli aitab üle võrgu tõsta Rademar. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Granul Invest. Mängijatelt mängijatele. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Nii, kolmanda geimi esimene tehniline timeout läbi saanud. Parus Võru juhtimas 8-7 ja Tarvo Täht siis pallingujõne taga. Millised kui Tarvo selle pallingu raamidesse saab, siis on see päris ohtlik palling, nii et vaatame, kuidas siis Selver Taltek tähe pallinguga hakkama saab.
aga läheb Tarvo Palling auti, et tabab palli valesti ja läheb kõrval joonest auti ja seis on 8-8. Ja pallimas siis number 13 Matthew Aubry. Nii, Lepp võtab vastu Chansi, Santos, blokist auti Santos ja diagonaalründaja suuremat panust hetkel kindlasti on vaja praegu Võrul, et siin mängus midagi ära teha ja Santos ilus ründelöök blokist auti. Ja pallimas siis Gabriel Chansi. Nii, vaatame Chansi pallingut. Planeeri palling, Kupart võtab vastu, Blow tõstmas, väga riskantne tõste keskele, aga nüüd on seal Epperni blokis kinni ja 10-8. 10-8, jah. Vaatame kordusest veel. Jah, jooksid seal sidemängiga natuke kinni, aga nüüd see Blow oma vahel ja jäi see nurk natuke väikseks, et seda rünnakut blokist mööda keerata. Blokipunkt Parrusele, Chansi pallimas. Aga outi Chansi. Outi Chansi ja... Seis on siis 10-9 veel Parrusele. Ja pallimas siis number 11, Tristan Täht. 90. Nii, kahu. Aga ei läinud lakke. Piirikohtunik küll näitas, et läks lakke, aga esimene kohtunik jätab palli mängu. Ja Pupart. Ja Pupart. 10-10. Ega seda on suht raske seal laajal näha, aga kas nüüd puudub seda lage ära, aga igal juhul palli ei mängu ja Selver selle punkti sai. Nii, aga nüüd on 10-10 ja riigipunktid tabloo. Ja Tristan Täht pallimas. Eelmine oli väga hea pallik. Vaatame, kuidas läheb nüüd. Nii, kahu võtab vastu. Chansi. Santos blokist läbi diagonaali ja punktiks 11-10. 11-10. Ja Kristo Kollo pallimas, Oliver Lüütseb midagi tal ütlemas veel, et ehk seda, et jäta lihtsalt palli mängu või riski või eks nüüd paistab, mis see Kristo Kollo selle pallinguga teeb. Servi viga hetkel all on chansilt Varus Võru poole pealt. Täiega läheb panema. Nii, kahu. Oi, vaatame lahendust nüüd Selveril, seal on blokk ees, aga kõik on määrustepärane, vaatame nüüd, kuhu tõste läheb. Kahu, Täht on kaitse seal, kas Blow ei suuda päästa enam, sest pall läheb vastu posti ja see tähendab, et Võrule 12. punkt. Päris pikk ja ilus pallivahetus siin oli, et aga ikkagi punkt Parrus Võrule ja 12-10. Ja pallimas Kristo Kollo. Väga hea palling Kristolt. Eelmine oli, nii et vaatame, milline palling tulemas nüüd on. Taas sinna ühed sooni proovis panna, aga läks out. Mõte ei olnud pahasi ühed sooni panna. Aga läks see palling out ja seis on 11-12. Nii ja pallimas siis number 9, Andrei Aganits. Andrei Aganits saab planeeriv pallid. Nii, Lepp võtab vastu, Chansi. Aga nüüd blokist auti ikkagi raiu pea Parrus Võru, et piiri kohtunik näitas küll auti, aga puki kohtunik ikkagi nägi, et see oli kätest. Väikest vaidlus ka siin kohtunikega, aga noh, see on see vaa videokordus, mida võrkpallis ei ole, et aga kõik määruste pärane ja seis on 13-11. Nii, Aubry lööb selle palli punktiks. Võibolla selline märkamatu on täna Aubry olnud, aga väga resultatiivne rünnakul, et on ikkagi oma punktid ära tulnud. Tõsteid just vist väga tihti siin ei saa, aga punkt tuleb ja number 2 pallimas Valentin Blow. 12-13. Parrus Võru on juhtinud seda keimi pidevalt. Väga hea vastuvõtt. Kollo tagant liinist. Blokist auti Kristo Kollo ilus rünnak ja 14-12. Ja muidugi peab ka väga head Kris Karlis Lepa vastuvõttu kiitma ja ilus tõsta taha liini Kristo Kollole ja punkt tuleb. Nii, 14-12.
14-12. Nii, Täht võtab vastu. Polou, ilus tõste, aru seda ära ei löö. Nüüd on Puterra, mis seal kaitses Võru poole pealt. Robin Kahu. Nii, Saar on kaitses. Täht tuleb tagant liinist. Aga auti Tristan Täht ja 14-13. Pannakse küll TalTechile punkt, aga mis siin vilistati nüüd võrku keegi või? Vaatame kordust. Rünnak oli audis, aga vist keegi oli võrgus. Okei. Seis oleks veel vabalt olla 15-12, aga on hoopis 13-14. Nii et võrgus seal keegi oli blokis, hetkel ei näinud küll kes, aga mäng jätkub ja seis on siis 13-14. Nii, Kristo Kolla võtab vastu. Nüüd Tarvo Täht saab oma tõste, mida me oleme siin rääkinud juba pikka aega. Ja blokist auti Tarvo Täht ja 15-13. Oma veidikene haige õlaga Tarvo Täht selle palli auti lööb ja 15-13. Robin Kahu pallimas. No õhkõrn. Selline dikteerimine on olnud Võru poole pealt siin, et vaatame. Nii, Vahter võtab vastu. Polou tõstmas. Täht blok. Kaitse peab. Nii, vaatame, kas Santos saab punkti. Ei saa. Nii, aga läheb see pall vastu antenni ja tundub nii, et 16. punkt. Ja tehniline time out. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Tartu Mill. Eesti veski aastast 1885. Palli aitab üle võrgutõsta Rademar. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Unibet. Mängijatelt mängijatele. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Nii. Tehniline time out läbi, siis teine kolmandas geimis see oli ja tundub, et ka time outid on hetkel vist kõigil kasutamata mõlemal võistkonnal, nii et võime veel siis 4 time outi siin näha selles geimis, kui vaedus tekib. Nii, Parrus Võru 16-13 ja Robin Kahu pallimas. Väga ärevaks läheb nüüd, et kui Parrus selle geimi ära võtaks, siis on ja põnevust küll ja küll. Nii, tõste ebõõnnestub TalTechil, aga Tristan Täht lükkab palli üle võrgukohal võitlust. Nii, nüüd on kontrapall, suurepärane kontrapall. Aga Kristo Kollo nüüd seal Mark Saru blokki rajub selle palli ja 14-16 oli väga, väga lähedal Võru siin 17-13 eduseisule. Aga seal oli jah väga, väga võimas blokkees. Ja seis on 14-16. Läksin Selver TalTechi olukord natukene kergemaks. Mark Saru pallimas. Nii, Kristo Kollale lüüaks äs ja seis on 15-16. Vast nüüd on timeouti koht, vaatame, kas tuleb. Aga tundub, et veel ei tule. Seis on 15-16. Mark Saru. Nii, Lepp võtab vastu väga hea vastuva chance ühe käega ja Tarvo Täht rajub selle pallipunktiks ja 17-15. Tarvo Täht pallipunktiks ja 17-15. Nii, aga Tarvo siis servijoone tagant ära ja Oliver Lanke ei mängu. Lanke ei siis paneb pallingu mängu. Seis on 17-15. Nii, vaatame siis, kuidas Oliver serviga hakkama saab. 17-15. Väga hea palling, Pupas võtab vastu. Täht. Nii, kontrapall taas Võrul. Santos. Ei saa seda pallipunktiks. Nii, Heppel tõstab. Tristan Täht. Jällegi kontrapall. Vaatame, kas selle pika ralli suudab Võru punktiks lüüa. Ei, kaitse on hea Selver TalTechil. Tristan Täht. Nii, uus võimalus. Kuuleb tõsta. Taha liini Kahule ja Kahu out
punkti ja kolm võimalust punktiks oli jällegi Parrus Võrul ja kui Parrus Võru ilmselt seda keimi või mängu võita tahab või kuldset keimi, mis võimaluse võib tulla, siis need pikad pallirallid peaksid ikkagi enda kasuks pöörama, et oli hetkel kolm võimalust, aga ühtegi punkti sellest ei tulnud ja hoopis 16-17 on seis Selver Taltiki poole. Aga tubli kaitse siin mõlemid poolt ja punkt kukkus siis Selver Taltikile ja 16-17. No vaatame, kas saavad ka viigi kätte üle pika ja Selver Taltiki mehed. Nii, lõpetab vastu. Oi. Mäng on jätkumas. Jansi, Kollo. Lepa vastuvõt läksin Selver Taltiki poole peale, aga õnnega pooleks nad sellega kätte said, aga punkt ikkagi kukub nüüd Parrus Võrule. Nii, 18-16. Gabriel Jansi pallimas. Otsustavad hetked selles kõimis. Hakkavad tulema. Vahter võtab vastu. Polou tõstab. Aga nüüd on Aganits blokis kinni. Andre Aganits blokis kinni. Ja 19-16. Time outi koht Selver Taltekil ja täpselt nii on. Time out läbi ja intriig hakkab nüüd lõpuks ometi tekkima sellesse mängu, sest Parrus Võru kolmandat keimi juhib 19-16 ja keimidega on 2-0 ees siis Selver Taltek. Selver Taltek peab selles mängus siis koos kuldse keimiga võitma 4 keimi, et edasi pääseda, aga Parrus Võrule piisaks siis 2 keimi võidust. Jansi pallimas. Täht võtab vastu. Polou keskelt Andri Aganitse löö seda palli ära. Jällekordne kontrapall jälle Kristo Kollole. Krista ei löö seda palli ära. Polou tõstmas. Täht. Aga milline kaitse Kollolt. Mäng jätkub. Õubri lööb ära ja võibolla ja Võru sidemänge, kui need kontrapallid on, et Krista Kollol on need lähvanded tõstud, aga võibolla natuke lahti mängima rohkem need palle, sest jällegi see pikk palli ralli ja selle võitis Selver Taltek. Nii, 17-19. Siin neljad soonis ja tihti peale Kristo Kollol blokk ees, aga on ikka punktega toonud, nii et midagi ole öelda. Vaatame, kellele võiks järgmine tõsta minna. Aga Tristan Täht võrku ja 20-17. Ja Kristo Kollo palli. Nii. Kristo eelmises voorus väga hea. Ühe servi tegi ja teine läks auti. Vaatame, kuidas läheb nüüd. Nii, Tristan Täht võtab vastu. Polou, Pupart, Kollo on kaitses ja nii, võrgu kohal võitlus. Keegi seal võrgus oli nüüd. Vaatame, et Andre Aganits ikkagi võrku vilistati. Ja seis on siis 21-17. Vaatame kordusest ka. Ja Andrei võrgus. 21-17. Ja Parrus Võru 4 punkti kaugusel. Kolmanda keimi võidus. Kristo Kollo pallimas. Nii, paneb palli lihtsalt mängu. Andre Aganits võtab vastu. Polou tõstmas. Tagant liinist Tristan Täht, aga jalg, mis oli joonel, näitavad kohtunikud. Ja see tähendab seda, et 22-17. Vaatame kordus ka. Ja jalg joonel ja time out. Time out läbi.
Selver Taltekil suisa kaks tükki selles keimis võetud ja 22-17 Pardus Võru juhtimas. Ja see tähendab seda, et Kristo Kollo pallimas ja kolm punkti minna keimi võiduni Pardus Võrul. Vaatame siis, kuidas Kristo nüüd peale time outi niivõrd kogenud mängijana selle serviga hakkama saab. Suure tõenäosusega siit viga ei tohiks tulla. Täpselt nii on. Võrgu, oi. Kas nüüd püüdis palli kinni täitsa poluua? Sellist asja näeb ka täitsa arva, vaatame kordusest. Ja. Mõte polnud paha punkti tuua koheselt võrgu kohalt, aga nüüd Polou natuke rahunema pingi peale Richard Voogel mängu 23-17. Nii, Richard Voogel, number 26. Kristo Kollo pallinguna taga juba päris pikka aeg. Nii, jälle pall mängu, Tristan Täht võtab vastu. Voogel, tõste ei klapi nüüd Selveril, vaatame, kas tuleb tõste nüüd tahaliini. Ubri, blockist auti, Matthew Ubri. Robin Kahu blokist auti ja 23-18. 23-18, Andre Aganits pallimas. Nii, Andri paneb pallingu mängu. Nii, Kahu võtab vastu. Oi, kaks puudet nüüd Heppönile ja... Kaks puudet Heppöönile, tahtis ise temporündel seda palli tõstma minna ja tuleb ka time out Võrule. Kiire time out Pardus Võrult peale sellist tehnilist praaki, kaks puudet siis Eppöönile ja 19-23, no selline libe seistega, et Pardus Võru jaoks, et kui siin Selver paar punkti veel saaks, oleks Selver mängus tagasi, et vaatame. Andis paneb palli mängu, Kollo võtab vastu, chance'i tõstmas, Santos auti, aga näidatakse blokki puudet. Ja keegi ei vaidle ka. Ilmselt Mark Saru jälle, kes hüppab seal kõige kõrgemalt. Ja ilmselt Marksi käed nüüd olid. 24-19. Nii, Pupart võtab vastu. Voogel tõstab ilus tõste Arule ja 20-24. Väga ilus koostöö Voogelilt ja Arult ja 20-24. Nii, Richard Voogel. 20-24. Game pall Pardus Võrule. Nii, Kollo võtab vastu, chance'i tõstmas. Aga Santos lõpetab selle game'i. 25-20 ja jääme ootama neljand game. Kronimet, toetame võrkpalli. Ja anname metallile uue elu. Pärnus mängiti võrkpalli 100 aastat tagasi. Me teeme seda täna ja ka tulevikus. Pole kahtlustki. Tule meie sekka ja aita suurt juubelit tähistada vääriliselt, et igal meie kodumängul oleks tribüün rahvast pungil. Saalis on emotsiooni, pinget, rõõmu ja uusi tundusi. Mängupiletid, toetuspaketid ja hooajakaardid leiad piletitaskust. Aitäh, et toetad ja kaasa. Võitle Pärnu, võitle! Võrkpalli toetab Bigbank. Thank you.
kõige vahvam spa ja saunakeskus Eestis. Ja vees on võrratu. Veespa, Tartus, Riia 2. Kutsu Selver oma koosolekule konverentsile sünnipäevale ja pulma. Selveri köögi armastatud peolauatooted toob üle Eesti kohale e-Selver. Tartu Milli pastad ja uued Itaalias valmistatud pastakastmed on kokku loodud. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Eesti võrkpalli karikavõitjad selguvad 16. detsembril Pärnus. Kell 13 naiste finaalmäng. Kell 16 pannakse pall mängu Aadu Luukase karikafinaalis. Pilet osta piletitaskust. Eesti võrkpalli karikafinaalid 16. detsembril Pärnus. Nii, talvine Tallinn, Nõmme, Taltechi spordihoone ja... Ja vaatame, kas täna õhtul lund ka nii palju sadama hakkab nagu lubati, kui siit põnevust on tulemas, sest 2-1 on karika poolfinaalis geimide seis juhtimas Selver Taltech ja Arus Võru on siis ühe geimi kaugusel karika finaali jõudmisest ja Selver Taltech siis kahe geimi kaugusel. Vaatame. Tarvo Täht. Nii, Saar võtab vastu. Palou tõstmas, aga nits lööb selle palli punktiks ja 1-0. Ilus algus Selver Taltechilt. Ja 1-0 ja pallima siis number 13. Kelleks on Matt Juubri. No ilmse geimi kohta ei oskagi nagu täpselt öelda midagi, et ilmselt Parrus tahtis rohkem ja sai selle geimi võidu. Et vaatame, kuidas läheb seegi. Aga nüüd Heppööne lööb palli punktiks. Täht blokist. Blok kaitse peab Parrusel. Kahu oli kaitse sea. Kollo blokis kinni, kes tõstmas on. Lepp kõrge tõste Santosele. Ja milline kaitse nüüd Saarelt. Tristan Täht. Ja see sama, millest rääkisime ka eelmises geimides, et need pikad palli vajatused ikkagi Võru kaotab. Ja kõik need on kukkunud ikkagi Selver Taltechile. Et ilus kaitse mõlemilt poolt, aga punkti saab Taltech ja 2-0. Ja... Pallimas siis number 13, Matt Juubri. 2-0. Nii, kahu võtab vastu. Chansi tõstmas. Santos blokkaitse peab Selver Taltechil. Blue tõstmas ja Andre Aganits keskelt tuleb ja 3-0. Nüüd ei saa ja Parrus Võru seda punkti siin kuidagi kätte ja seis on 3-0. Nii, ilmselt 3-0 seisus veel time outi sinne võeta, aga vaatame nüüd seda punkti, jah. Pallimas siis number 13, Matt Juubri, aga võrku läheb see palling. Võrku läheb see palling ja esimese punkti selles geimis saab ka Parrus Võru. Ja pallimas siis sidemängija Gabriel Chansi. Nii, 1-3. Planeerib palling, aga nüüd lasid siis Pupart ja Täht selle palli lihtsalt läbi ja ei suutnud siis kokku leppida, kes võtaks. Ja ilusasti Chansi palling sinna viietsooni. Saks kukub. 2-3. Ja Gabriel Chansi taas palliks. No kahte ässa vaevalt tead tuleb, ei tulnudki. Nii. Blokk kaitse peab Parrusel. Santos blokk kaitse peab ka Selver Taltechil. Blue
täht ja lööb ilusasti, vist oli see pikki piiri isegi hea, blokki kõrvalt hea. 4-2 TalTechile. 4-2 TalTechile. Ja pikki piiri blokist lööb selle palli punktiks Tristan Täht. Nii ja pallimas siis number 11, Tristan Täht. 4-2 TalTech juhtimas. Nii, Kollo võtab vastu, Jansi tõstmas. Oli see Santos, kes seal anitas. Hepburn võrgu kohal. Nii, pikk pallivahetus jälle, kes saab punkti? Kollo! Aga läheb kaitsest auti ja selle ralli nüüd võidab küll Parrus Võrru ja kolmas punkt neile. 3-4. Nii, ja väike platsikuivatus ka. Nii, ja Kristo Kollo valimas. Seisul 3-4. Nii, Täht võtab vastu. Pupart saab rünnata. Kas lööb ära? Ja lööb ära. Keit ei saa väga palju tõsteid täna, aga enamus on ka ära löönud. Ja seis on 5-3. 5-3. Sellist initsiatiivi selle keime algus jällegi on siin Selver TalTech hoidnud. Ja see ei ole nüüd küll siin mingi mäekõrgun, aga kaks punkti siiski. Ja pallimas Andrea Kanits. Seis on 5-3. Nii, Kahu võtab vastu. Jansi. Kahu anitab. Nii, see on kerge saaks Selver TalTechile. Kiire tõste Pupartile. Pupart anitab. Seal on blokk ees. Pupart tõstmas. Oi, kui kerge tõste nüüd Aubreli taha. Jansi on kaitses. Lepp on tõstmas. Kahu. Pikk pallivahetus. Kes saab punkti? Hepburn võtab palli maa. Jansi tõstmas. Santo! See ei suuda Andrea Kanits enam seda palli päästa. Raju blokist auti selle ja Santos selle ja seis on 4-5. Nüüd on Parrus Võrru neid kontrapalli suutnud enda kasuks ka lahendada, et seis on 4-5 ja vaid üks punkt vahet. Nii ja pallimas siis Parrus Võrru ja peaks olema see Hepburn. Nii, Täht võtab vastu. Kesked proovivad ja Mark Saru ja ilus vastuvad ka Tristan Täht. Ja 6-4. Tavaliselt Aru lööb sinna viiet sooni need palle, siis nüüd keeras siia ühed soon ilusasti punktiks ja seis on 6-4. Ja pallimas siis Valentin Blum. Nii, Kollo võtab vastu Jansi. Kahu! Ja lööb sisse Kahu selle palli. Ohoho, ilusasti kerib palli sinna viiet sooni. Algus oli vaadata isegi, et see läheb auti, aga ilusasti sinna ristnurka kukub. Võis isegi seal blokki puud olla. Nii, 5-6. Santos, auti. Santos paneb selle palli auti ja 7-5. Nii, pallimas Keit Pupart. Nii, ja Keit ka vaevat, kui serviga eksib siin kogenud mehena. Täpselt nii on. Kollo võtab vastu. Jansi, Kahu, väga palju saab ka tõsteid täna ja Kahu lööb ära ja ei suutnud siis Selver TalTech seda palli kaitses enam maha võtta. Ja seis on siis Parrus Võrru poolt vaadatuna 6-7. Nii, pallimas Robin Kahu. Nii, väga hea palling. Võrgu kohal nüüd Palu tõstmas. Aru anitab. Ja ei suuda enam Võrru kaitses seda palli kätte saada. 8-6 ja tehniline timeout. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Tartu Mill. Eesti veski aastast 1885. Palli aitab üle võrgu tõsta Rademar. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Unibet,
mängijatelt mängijatele. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Nii, tehniline time out läbi 8-6. On siis Selver Taltek juhtimas neljandat game. Elektrit on õhus. Järgmised 20 minutit peaks siis andma selgust, mis sellest mängus saab. Kas me näeme ka kuldset game või suudab siis Parrus Võru selle game ära võtta. Ja siis me näeme viiendat game igal juhul. Aga siis on juba kõik asjad tehtud ja Võru on edasi pääsenud. Nii, Mark Saru pallimas. Kahu võtab vastu, Jansi tõstab, Santos! Ja nüüd võimsalt Santos lööb ära ja ilusasti diagonaali, sinna ta armastab ka lüüa ja seis on 7-8. Nii, 7-8. Ja pallimas siis Tarvo Täht. Nii, Pupart võtab vastu. Aga nüüd Õubri ei löönud seda palli maha. Uus võimalus, blokki ladas proovis, blokk kaitse peab Võrul, Jansi tõstma, Santos! Mida nüüd? Jalg joonel ilmselt, jah. Näitavad kohtunikud, et tagaliini mängi ja astus jala joonele, vaatame, kas me siit korduses ka näeme. Ja ilmselgelt joonedal. Nii, seis on siis 7-9. Nii, Jansi on tõstmas. Kollo, ei jää see pall maha. Jansi, Santos uus võimalus ja sealt tuleb. Ja see tähendab, et seis on 8-9. Hoiab Võru hammastega kinni Selver Taltekisse. Ja vaatame, kuidas siis Jansi selle palli kuga hakkama saab. 8-9. Aga läheb võrku ja 10-8. Ja 10-8. Nii, kaks punkti Selver Taltek edu ja Tristan Täht peaks siis pallima minema. Ohoho! Vaatame siis, kuidas Tristan nüüd pallinguga hakkama saab. Vigu on tulnud tal ette täna, aga midagi hullu ka ei ole olnud. Nii, paneb palli lihtsalt mängu. Heppön võtab maha. Jansi! Kahu ja Robin Kahu tagant lihnist ja 90. Robin Kahu tagant lihnist, ilus rünnak ja seis on 90. Ja Kristo Kollo pallimas. Vaatame siis Kristo hüppelt pallingut. 90. Nii, auti läheb see palling ja 11. punkt Selver Taltekil. Nii, pallima siis number 9, Andri Aganits. Andri planeeriv palling sinna Kris Karlis Lepa peale tavast läheb libero peale, et vaatame, kas on ka seekord nii. Ei, Kristo Kollo võtab vastu. Jansi tõstmas keskelt Heppern ja Andri Aganitsa õlast läheb see pall lakke. 10-11, ohoho. Ohoho, hakkavad tulema need otsustavad punktid selles seerias nüüd. Keegi ette ei ole suutnud rebida veel selles keimis. Praktiliselt punkti mäng on olnud ja Heppern pallimas. Auti. Auti läheb see palling ja seis on 12-10 Selver Taltekile. Nii, pallimas. Valentin Blow, number 2. Selver Tallinna sidemängija. Väga hea palling. Kollo võtab vastu. Jansi tõstab. Robin Kahu blokkis seal kinni. Blokk kaitse peab Selver Taltekil kontrapall. Pupart blokkis kinni. Väga kiireks läks see kõik seal nüüd tõste ja muud asjad. Ja Pupart oli blokkis kinni seal. Ja Pupart oli blokkis kinni. Seis on 11-12.
keskmise mehe blokki Keit Lõia. Ja pallimas siis Santos. Üksteist kaksteist. Nii. Saar võtab vastu. Väga hea tõste sai palou teha. Pupart lükkab kahe käega palli üle. Robin Kahu anitab, seal on Mark Saru ees. Nii. Kahu. Tristan Täht võtab palli maha palou tõstmas. Mark Saru ei jää see palli maha, aga nüüd Taltekki päästab nende enda kodusaali madal lagi. Sest läks kaitsesse pall lakke ja 13-11. Nii, pallima läheb Keit Kupart. Seis on 13-11. Planeeriv pallin, Kollo võtab vastu, chansi tõstab. Santos, aga auti, mitu meetrit auti Santos ja 14-11. 14-11. Ja time out Võrule. Siis 14-11. Taltek juhtimas. Parrus Võru time out. Ja vaatame, kas see pidurdab nüüd natuke Taltekki indu siin. Kolmepunktiline Taltekki edu ja Keit Kupart pallimas. Nii, Kollo võtab vastu. Chansi on kõige parem vastuvõtt. Kahu blokkis kinni. Vaatame, kuuleb tõste. Santos. Nüüd kergem ründelööks. Ema jääb. Palou tõstmas. Aru blokkis kinni. Nii. Palo uuesti, aga nüüd siis Õugri lööb ära ja selgelt hetkel on siin rünnaku vahe, et Võru rünnak on jäänud pehmeks. Palli ära ei lööda, Selver aga rünnakul siin punkte nopib ja seis on siis 15-11 juba. Kui see nüüd siin kuldse keimi poole tüürimas oleks, siis võibolla on dilemma ka siin Võru treenerile, et kas nüüd hakata andma siin varsti põhimeestele ka puhkust. Või siis ikkagi proovida see game lõpuni mängida ja päästa, mis päästa annab. Kollo, chansi. Aga nüüd Tarvo Täht ja oleme ka enne öelnud, et Tarvo Täht võiks rohkem tõstet sinna keskele saada. Ta on väga hea füüsiliste võimetega ja tugev löök, et seda ühese blokki vastu on väga raske, et saab pidurdada. Täpselt nii ka hetkel oli ja seis on 12-15. Nii, Robin Kahu pallimas. Robini serviseerijat vajaks nüüd Parrus Võrus. Aga läheb Robini palling võrku. Seis on 16-12 ja tehniline time out. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Tartu Mill. Eesti veski aastast 1885. Palli aitab üle võrgu tõsta Rademar. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Unibet. Mängijatelt mängijatele. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Nii, oleme tagasi siis Taltekki spordihoones ja 16-12 neljandat game juhib Taltek Selver ja see tähendab seda, et neli punkti on hetkel edus. Taltek Treidaus on naiskond ja see naiskond mängib juba homme karika poolfinaale, nii et sellest mängust ka pärast räägime, kui see mäng läbi on. Aga Selver Taltek siis 16-12 kodusaalis juhtimas, Parrus Võru vastu neljandas gameis, Mark Saru pallimas. Aga ässaks Mark Saru ja seis on 17-12.
Seis on 17-12. Nii, vahetusi ilmselt siin nägema hakkamegi. Rasmus Meius sisse ja Robin Kahu välja. Nii, 17-12. Mark Saru päris pikalt seal servioone taga juba. Vaatame, kas parrusel on rohtu. Ai, kui napid tauti. Ja 13-17. Kõik on veel võimalik. Tundub, et vahetus. Tarvo Täht välja ja Oliver Lankei servima. Nii, 13-17. Oliver Lankei pallimas. Nii, Pupart võtab vastu. Polou tõstmas. Õubri ilusasti praktiliselt, sealt võibolla üle blokki isegi ja 18-13. 18-13. Ja number 13, Mäti Õubri ise ka pallima. On väga head mängu täna näidanud ja punkte toonud. Ja eksimusi praktiliselt pole olnud rünnakul. Nii, lõpp võtab vastu. Chansi tõstmas. Kollo nüüd blokkist antenni vist läks see pall, näitavad kohtuniku teab. Ja see tähendab, et seis on siis 14-18. 14-18. Ja Chansi pallimas. Nii, Täht võtab vastu. Blow tõstmas. Madal tõste Õubrile. Blokkis kinni Õubri. Polou uuesti, Täht, Kollo nüüd kaitses ja Vahter võtab palli maha, Polou tõstmas, Täht uuesti ja pikki piiri, Santose blokki kõrval keerab siis Tristan Täht selle pallipunktiks ja 19-14 ei saanud nüüd ikkagi Parrus Võru lähemale Selver Taltekile, ikka on see vahe seal 5 punkti. Nii, Tristan Täht pallimas. Nii, võtab Meius palli vastu. Chansi tõstmas. Santos. Ka nüüd pikki piiri ja kätest auti näitavad kohtunikud. Kõik on veel võimalik selles keimis. 15-19. Kristo Kollo pallimas. Ja Kristo Kollo paneb palli mängu. Miinus 4 hetkel Võru poolt vaadatud. Nii, Täht võtab vastu. Polou tõstmas. Täht tagantliinist ründamas. Lepp ja kaitse, aga ei ulatu Santos enam selleni. Tristan Täht, väga hea servi vastuvõtja ja ilus rünnak. Ja väga hästi on Tristan Täht ka siin vastuvõtu hakkama saanud. Ja tehnika on ka poisil 5+. Et väga hea nii ülevalt sõrmedega vastuvõt kui ka siis altsöödega vastuvõt. 20-15 Selver Taltek juhtimis. Nii, Kollo võtab vastu. Chansi, keskel proovib tule pika aja. Heppöön seda palli maha ei löö. Pupart, häda tõste sinna võrgu kohale võitlust. Kas suudavad võrukad palli üle anda? Suuda, ei suuda ikkagi. Ei suuda lubatud kolme puutega seda palli üle anda. Ja 21-15 on siis Selver Taltek juhtimas. Nii. Ja pallimas siis Andre Jaganits. Aga võrku. Andre Jaganits serv võrku ja seis on 16-21. 16-21. Nii, aga mängu siis sidemängija Stefan Leon Kaljuve ja väljakult ära Sjonari Heppöön. Servi vahetus siis Võrul. Vaatame, mida siis Stefan Kaljuve räpinas õppinud on. Kas saab servi raamidesse? No oli vist auti minemas see pall, aga ikkagi Selver võttis ära selle. Nii, nüüd on kontrapall siis Parrus Võrul. Meius selline rannakõks, aga see maha ei jää. Uus võimalus. Chansi tõstmas. Siit on punkti vaja Parrusele. Santos blokk kaitse peab Taltekil. Polu ja tuleb sealt Õubri, aga ikkagi päästavad. Ja tõste võrgu kohal sai veel sealt Kristo Kolla, aga ikkagi tundub, et Rasmus Meiuse blokis see auti lüüakse. Ja no väga, väga suur võitlus oli selle punkti pärast, aga ikkagi siis
punkti sai Selver Taltek, tundub, et tagasi vahetus. Stefan Leon Kaljuväe välja ja Sjonari Heppe on sisse. Nii. 22-16. Selver Taltek juhtimas ja pallimas peaks olema Valentin Blue. Aga auti läheb see. Auti läheb see. 22-17. Ikka veel on Parsus Võru mängus selles keimis ja 5 punkti on hetkel vahe. Nii, pallimas siis peaks olema Renato Santos. Nii, võtab siis Pupart vastu. Aga Mark Saru keskelt tuleb ja 23-17. Mark Saru tuleb keskelt ja 23-17. Vaatame kordustel. Selline vahe tõste ja sinna enam lankei blokki ette ei saa. Ja 23-17. Keit Pupart. Nii, Kollo võtab vastu. Chantsi tõstmas. Meius, kas olid seal käed? Ma ei tea, tundub, et olid jälle Mark Saru käed. Näitab siis Õubri, et tema käed need ei olnud, aga ju siis Mark Saru käed seal vahel olid. Ja seis on siis 18-23. Rasmus Meiuse serviseerijat oleks nüüd Parrusel vajasin. Nii, Vahter. Pupart! Ja läheb pall siis ikkagi Meiuse kaitsest auti ja 24-18 oleme jõudnud siis kuldse keimi lävele, sest kui Selver Taltek selle punkti kätte saab, siis kuldne keim on tõsi asi. Kuldne keim mängitakse võrdpallis siis 15 punktini kahese vahega. Nii, pallimas siis Mark Saru. Aga läheb Marksi pallin kauti. 24-19, väga palju võrdpallis sellised eduseise on kaotatud, et no vaatame, kahtlane küll, aga game pole läbi veel. Pallimas siis Oliver Lankei. Ja palling Pupart võtab vastu Õubri ja lööb selle pallipunktiks ja mänguseis on siis 3-1. On lõppenud see mäng selles mõttes, aga tulemas on kuldne game. Olge lainel. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Mängiti võrkpalli 100 aastat tagasi. Me teeme seda täna ja ka tulevikus. Pole kahtlustki. Tule meie sekka ja aita suurt juubelit tähistada vääriliselt, et igal meie kodumängul oleks tribüün rahvast pungi. Saalis on emotsiooni, pinget, rõõmu ja uusi tundus. Mängupiletid, toetuspaketid ja hooajakaardid leiad piletitaskust. Aitäh, et toetad ja kaasa. Võitle, Pärnu, võitle! Võrkpalli toetab Bigbank. Kõige vahvam spa ja saunakeskus Eestis. Ja vees on võrratu. Veespa Tartus Riia 2. Kutsu Selver oma koosolekule konverentsile sünnipäevale ja pulma. Selveri köögi armastatud peolauatooted toob üle Eesti kohale e-Selver. Tartu Milli pastad ja uued Itaalias valmistatud pastakastmed on kokku loodud.
meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Eesti võrkpalli karikavõitjad selguvad 16. detsembril Pärnus. Kell 13 naiste finaalmäng. Kell 16 pannakse pall mängu Aadu Luukase karikafinaalis. Pilet, osta piletitaskust. Eesti võrkpalli karikafinaalid 16. detsembril Pärnus. Nii, kallid võrkpallihuvilised, nüüd on teie valikas hakata vaatama Aktuaalset kaamerat või seda võrkpalli põnevus etendus siin viies game, mis siis on kuldse game nimel seekord. 3-1 võitis selle kohtumise Selver Taltek, see tähendab seda, et kahe mängu kokku võttes otsustab edasi pääs ja siis kuldne game, mis 99,9% peaks mängitama siin 15 punktin. Ja võitja siis läheb Pärnusse 16. detsembril mängima Aadu Luukase karikavõistluste finaali. No ei teagi, mis siin nüüd maksavad, kas siis suhteline Võru noorus või Selver Talteki kogemused. Aga üks on ka kindel, et kes vähem servi vigu teeb, see selle keimiga võidab, et vaatame, kes selle esimese servi õiguse siin üldse saab. Enne kuldsed keimi toimistus loosimine ja tundub, et number 13 Matthew Aubry läheb pallima. Nii, number 13, Matthew Aubry. 0-0, kuldne game. Aadu Luukase karikavõistluste poolfinaalseeria. Parrus Võru, Selver Taltek. Esimesed punktid ka siin kindlasti väga olulise tähtsusega on. Nii, lõpetab vastu, väga hea vastu või chance'i. Ja Eppörn keskelt tuleb ja kohe esimese tõstena temporünnakud siin kasutatakse. 1-0, Parrus Võru juhtimas. Parrus Võrul 14 punkti minna karika finaali. Oi kui pikk maa. Vaatame, kuidas Selver Taltek nüüd vastuvõtuga hakkama saab ja rünnaku. Gabriel Chansi pallimas. Nii, Pupart võtab vastu. Polou. Aubry. Chansi kaitses. Nii, kontrapalli võimalus. Ei ole halb tõste, kolla seda lööma ei lähe millegi pärast. Pupart võtab kaitses maa. Polou tõstmas. Tristan Täht ja 1-1. 1-1. Väga valusa käega Tristan Täht ja 1-1. Nii, vaatame siis Tristan Tähe pallingut nüüd. Seisul 1-1. Tulemas siis hüppelt palling. Nii, Kahu võtab vastu ja tundub, et laes käes see pall ära ja siia väga ebamugavus viied sooni. Kahu pidi kõvasti kangutama, et seda palli siin kätte saada, aga lakke see läks, vaatame veel kordusest. Võis isegi auti minna, ja? Et kindel pole. Aga äsaks Tristan Täht. Tristan Täht auti. Nii, 2-1 ja Tristan Täht pallimas. Kahu võtab vastu, väga hea vastu või chance'i. Madal Santosele tõste. Uuesti Kahu, kõrge tõste nüüd Santosele. Ja blokis kas auti või kes seal üldse võrgus oli või mis seal üldse oli. Kohtunikud näitavad igal juhul Parrusele palli, et vaatame kordust meie siit. Võrk igal juhul liikus seal kõvasti. No jah, keegi vist Selver Taltik omadest rippus seal küll võrgus, jah. Aga 2-2 on tõsiasi ja pallimas siis Parrus Võru. Ja Kristo Kollo. Nii, Täht võtab vastu. Polou tõstmas. Pupart. Kollo kaitses suurepäraselt. On Kristo Kollo kaitses mänginud. On väga hea tõste. Hani tuli sealt Kahult. See on kerge saak Selver Taltekile. Pupart auti võibolla. Parrus Võru peaks neid kaitses tulnud hädatõsteid, mis ei ole üldse halvad ikkagi ründama. Et suvaliselt kas või siin ühed sooni suunama neid. Et sidemänge tuleb ju ette ära, et see on seal tühi, aga lihtsalt praegu on need kaks rasket tõstet kahe käega üle lükatud. Robin Kahu anitas seda üldalti pehmelt, aga no mis sa teed? 3-2, Taltek juhtimis. Vaatame, kuidas nüüd Parrus Võru rünnak üles võtab. Nii, serv ei ole käes. Pupart ja jällegi sinna
teise poole ebamugavasse tsooni, ühe tsooni pandi see serv ja Kristo Kollo oli seal raskustes vastuvõtuga ja vaatame kordusest veel. Võis ka see pall lauti minna. Aga Kollo vastuvõtust läheb see pall lauti ja seis on 4-2. Seis on 4-2. Nüüd siin Keit Pupar tahab paelu siduda. Kohtunik lubas ka, aga juba ka vile tuli. Nii, 2-4, parrusvõrgu kaotusseisus, Selver Taltek pallimas. Nii, serv ei ole kõige paremini käes. Jansi, Santos toitsib, oi, väga pehmeks on võru rünnak läinud, polou tõstmas. Ja Pupart lööb ära ja Pupart lööb ära, ikka vana tõde võrkpallis, et kui ise ei löö, lüüakse sulle ja nüüd peab küll rünnaku tõsiselt parrusvõrgu siin käsile võtma ja tuleb taimalt. Nii, time out läbi ja seis on siis 5-2, vaatame nüüd, mida siis Parrus Võru siin välja mõtleb. Serv kätte, ilus tõesti ette ja pallipunktiks. Ja Andre Aganits pallimis. Ja Andre Aganits pallingujone taga. Kuldne game meeste karikavõistluste Aadu Lukase karika poolfinaalis. Kui auti läks Andri Palling nüüd ja 3-5, kolmas punkt Parrus Võrule. Läks kergemaks Parruse olukord. Nii ja pallimas on siis Heppöön, Teparünda. Täht võtab vastu Polou kahe käega sööd. Nüüd on kontrapall Parrus Võrul, vaatame kuidas lahendatakse. Kõrge tõste Santosele, õisel on blokk ees. Nüüd on vaja see pall kolmanda puute küll lüüa. Robin Kau on ühesest blokis kinni ja... Ohoho. 6-3. Vaatame kordust, kes seal nüüd ees oli. Polou, sidemängija ja. Võibolla selle mehe üks tähtsamaid blokke selles mängis. Nii, Valentin Polou ka pallima. Seis on 6-3. Nii, aga võrku läheb see palling ja. Ja see tähendab seda, et neljas punkt Parrusele. Ja pallima läheb Santos. No aga Santose serv selline nüüd väga tugev täna ei ole olnud, et vaatame, kuidas nüüd mees selle serviga hakkama saab. Palli keerutamises on päris osav. Nii, täht võtab vastu. Polou tõstmas. Pupart, Kollo kaitse sea. Kahu, nii, vaatame nüüd. Mark Saru ja lööb ära ja 7-4. No mängu MVP kindlasti parima mänge jaune Krista Kollo peaks täna saama, et no ime palli on kaitses ära toond ja väga tugevaid löök on Kollo kaitses ära toond. Aga hetkel kahjuks rünnakuga jätku ei tulnud ja Parrus Võru siis 4-7 kaotusseisus. Nii, pallimas Keit Pupart. Kollo võtab vastu, väga hea vastuvõt, kas tuleb keskele tõsta? Ei, kahule! No võiks proovida keskele ka Võru tõsta ja 8-4 ja poolte vahetus. Aga ikkagi tuli siia neljad sooni tõsta ja kahu on blokis kinni ja huvitav, kas siin ei olegi poolte vahetus. Tundub nii, kohtunikud näitavad, et kuldses keimis poolte vahetust ei ole. Nii, Keit Pupart jätkamas, seis on 8-4. Nii, Kollo võtab vastu võrgu kohal, ebamugav tõsta sealt Santosel. Rünnak ei õnnestu, nii Polou, Õubri, Lepp, no nüüd oleks vaja see pall maha saada. Santos, no totaalselt on Parrus Võru blokis kinni selles keimis ja aru ja täht ja ei ole midagi teha, 9-4 on seis. 9-4 on tõsi asi ja tuleb ka time out Võrule. Thank you.
8-4 kuldses geimis ja Keit Kupart pallingujune taga. Arrus Võru siis peab nüüd punkte saama kuidagi, et veel mängu tagasi tulla. 9-4. Nii, Kolla võtab vastu. Chansi, Santos. Aga see kord lööb ära ilusasti siia diagonaali ja väga vajalik viies punkt Arrus Võrule juurde ja seis on 5-9. Seis on 5-9. Ja Robin Kahu pallima. Nii, Robin Kahu, 5-9. Aga läheb Robini pallin kauti ja seis on 10-5. Seis on 10-5. Nii, vahetus. Rasmus Meius platsile ja Robin Kahu pingile. Nii, ja pallingujone taga on Mark Saru. Seis on 10-5. Viis punkti siis lahutab karika võistluse finaali jõudmisest Selver Taltekki. Ja hetkel siis 9 punkti Parrus Võrut. Sest seis on 6-10. Serv läheb auti, näitavad kohtunikud ja, ja Tarvo Taht välja ja Oliver Lankei pallima. Nii. Vaatame, kas Parrus Võru saab siit punkti paar lähemale. Oliver Lankei pallimas. Väga hea palling täht vastuvõtuga raskusse. Hea tõste Aubrile. Kaitses on Parrus Võru ja nüüd on kontrapall. Kollol tõste madal seal. Nüüd on uus kontravõimalus. Selver Taltekki Lõubri ja ei löö ära. Chansi tõstmas. Kollo. Oi, oi, oi. Kas sellest punktist võiks nüüd Parrus Võru tagasi tulla? Kahesest blokist lööb selle palli kõksuga Kristo Kolla punktiks. Kohtunikud alasid see chansile, et selline kahepuute moodi oli, aga raskes positsioonist lubatakse sellised palli mängida. Ja nüüd on timeouti koht ka Selver Taltekil. Vaatame, kas tuleb juba timeout või mitte veel. Ei, Oliver Lankei. Väga head pallingud on mul. Ja siis Oliver Lankei. Ohoho, Oliver Lankei, 80 ja timeout Selver Taltekil. Nii, 80. Ennemgi võrkpallis nii on, et kui rünnakuga mängu ära ei tee, siis mängu lõpp tehakse servidega ära, et vaatame. Oliver Lankei väga ebamugavad pallingud, sinna viie tsooni minemas on Puparti ja tähe peale, et vaatame, kas peale timeouti noor Kadrina mängumees selle palliga nüüd mängus hoiab servi. Ja täpselt nii on, vaater võtab vastu Blow. Aubri, blokka aitse peab Parusel. No, suurepärane punkti võimalus nüüd. Santos! Jaa! Tuleb ära Santos, et see ründelöök ja seis on. Vaatame kohe nüüd tabloost. Ma ei saa aru, kas see on 80 või 90. Tundub, et 90 on õige seis. Ohoho! Milline servi vahetus nüüd Parus võrult. 90. Nüüd on Selveril punkti vaja edasti, et nende olukord natuke nüüd kergemaks läheks. Lankei pallimas. Väga hea palling! Ai, ei tulnud veel punkti kellegele siit võitlust võrgukaalt. Blow tõstmas. Tristan Täht blok kaitse küll peab, aga jätku ei tule. Jätku ei tule. Parrus Võrult väga hea Lankei palling oli, aga õnnega pooleks Selver suutis selle sealt kuidagi ikka ära päästa ja sai veel rünnakule. Nii, 11-9 on seis. Tagasi vahetus Täht väljakule ja Lankei välja. Nii, ja pallingujone taga on number 13, Mäti Oubri. Seis on 9-11. Nii, vaatame nüüd, kuidas pallinguga hakkama saab mees. Auti näitavad kohtunikud. Huhuhu. Ohoho. 10-11. Ei olnud palli audis, aga aut see oli. No vaatame, kas Parrus Võru suudab ka viigini jõuda. 5-10 oli seis.
Hetkel on seis 11-10, äärelikult on 6-5 purditeen Parus Võru. Nii, Pupar võtab vastu, kuuleb tõste keskele Andri Aganits. Nii, Tristan Täht pallima, seisul 12-10. Nii, aga tundub, et ka vahetus veel. Tuleb siis Richard Vooger, number 26. Ja väljakult ära siis Valentin Blow. Tristan Täht pallimas, 12-10 Selver Taltek juhtimas. Väga hea palling lõpetab vastu, ideaalne vastu või Jansi keskelt teevad, aga seal on blokk ees Jansi uuesti keskele. Ei suuda päästa Selver seda palli. No väga riskantselt nüüd keskele küll, jah. Tõstis Jansi selle teise tõste ka. Ja sealt tuli punkt 11-12. Tundub, et kõik jääb ikka lõpu peale nagu alati. Nii, tagasi vahetus Richard Vogel välja ja Valentin Palou sisse. Nii, Kristo Kollo, väga kogenud mängumees, pallimas siin kuldse keimi lõpus. Siia ühed sooni armastab servida täna, et vaatame, kuidas läheb nüüd. Nii, täpselt nii on, Täht võtab vastu. Polou tõstmas, väga tähtis punkt selles mängus. Kristo Kollo kaitses, oi! Oh, no vaatame nüüd, kas tuleb sealt rünnakust punkt. Jaa, mitte Kristo Kollo, vaid Keit Tupart, sõnad sassis juba. Aga millist kaitset tegi Kristo Kollo jälle, uskumatu. Aga jällegi Parus Võru kahjuks punkti ei tulnud, sest Keit Pupart ilus ründalöök ja 13-11. 13-11 ja pallimas siis Andri Aganits. Nii, vaatame kellel see Parus Võru tõste võiks minna. Kas Santosele? Nende diagonaalründajale Andri Aganits. Nii, Meius võtab vastu. Keskelt teevad ja hästi teevad, sest Eppel lööb selle palli punktiks ja... Nüüd külma vereliselt Parus Võru sidemängija on tempos hakanud tõstma siin kuldse keimi lõpus ja seis on siis 12-13. Nii. Räpinast pärit Stefan Leon Kaljuväe kindlalt tema karjääri kõige olulisemad servid või serv tuleb nüüd, et kas saab selle pallingu raamidesse korralikult. 12-13 on seis. Parus Võru on kaotusseisus. Nii. Oi, auti läheb see. Auti läheb see Kaljuväe palling ja seis on 14-12. Ohoho, oleme jõudnud siis esimese match pallini selles kuldses keimis ja üldse mängus. Selle paneb mängu siis peaks olema see Valentin Palou. Nii, Kollo võtab vastu ja vastu või chansi tõstab. Kollo tagant liinist ja külma vereliselt Kollo punktiks ja seis on 13-14. Vaatame, Selveril peaks olema üks time out veel, kas seda ka kasutavad. Nii, aga vahetus. Robin Kahu platsile ja Rasmus Meius välja. Kes pallimas on? Santos. Aga tundub, et time out ei võeta hetkel Selver Taltekki poole pealt ja teine match pall siis Selver Taltekile. Servi viga on all Parus Võrul. Oi, kas see oli auti minemas? Kas see oli auti minemas? Aga Alari Saar võttis ära. Vaatame kordust veel. Küllaltki kõrgelt võttis ära selle palli. Vaatame. No, ei tea, jah. Aga 14-14 kuldses keimis. Mis veel paremaks võiks minna, kui see mäng siin kuldses keimis 14-14. Ja võitjat ei oska küll pakkuda. Ho-ho-ho. Võru oli 5-10 kaotusseisus, tuli tänu Oliver Lankei headele servidele tagasi. Oli 14-12 siin Selver Taltek ees ja seis on hetkel 14-14. Nii, vaatame. Selver Taltek, no võib arvata, et kui see serv on käes, siis Mark Saru sealt lajatab keskelt, et vaatame. 14-14. Väga hea palling oli Santoselt. Võis auti minna, võis ka mitte, et vaatame, kas võtab nüüd kõrgust maha. No nii, 8 sekundit tiksub täis varsti. Väga hea palling, Saar võtab vastu, Polou tõstab ja Aru keskelt ajatab, nagu me ka arvasime. Ja
Seis on 15-14. Nagu arvata oli, Aru seal keskelt lajatab. Ilus vahe tõste sinna keskele ja seis on 15-14. Vaatame, kes nüüd Võru poolt võiks lajatada. No ei tea, kas nüüd keskelt proovivad Tarvo tähega või tuleb see tõste sinna Santosele tahaliini või kahule nurka, et vaatame kõigepealt oma serv kätte saada. Kollo. Santos. Oi, kaitses on selve rea. Vaatame, kas jätku tuleb. Aubry. Kollo. Chansi tõstmas. Kahu. Blokk kaitse peab, kellele läheb tõste. Tristan Täht kaitses leppal. Nii kau tõstab, kas Kollo saab rünnata. Saab Pupart kaitses polo aru. On blokis kinni. Mark Saru on kuldse keimi lõpus blokis kinni. Vaatame veel kordust. Aha, kordus tuleb. Kes seal oli? Kas see oli Tarvo Täht? Tundub nii. Seis on 15-15. Nii. Vaatame, kes seal pallimas on. Ilmselt on see Robin Kahu. Ja 15-15. Kuldne game. Robin Kahul on selline keri palling sinna allapoole. Vaatame. No just sai game algus räägitud, et kes rohkem servi vigu teeb, see selle game kaotab. No mis sa teed? Nii, Mark Saru on pallimas. Seis on 16-15. Ja ei tea, mitmes matspall juba on siin küll Selver Taltekil, ei julga lubada. Lep vastu võtta ja Kristo Kollo blokist auti. Näitavad kohtunikud ja 16-16. Blokist auti. Nii, aga vaatame, kes servima läheb. Tarvo Täht. No Võrul on siin game lõpupoole juba kaks servi viga all, et vaatame, mida Tarvo nüüd välja mõtleb. Et teades Tarvot, siis ta läheb täie jõuga seda lööma, et ta siin midagi ei helita ilmselt, et kas on nüüd audis võrgus või jässaks. Võrgus, jah, täpselt nii on. Täpselt nii on. Aga no mis sa teed? 17-16 Selver Taltek pallimas. Ja see peaks olema siis number 13 Matthew Aubry, kes ka nüüd väga serviga eksin pole täna. Nii, serv on käes. Jansi, Kollo, seal on kahen ees ja kahesest blokis Kristo Kollo auti ja 17-17. Kes on nüüd Võru meeskonnas see mees, kes servi raamidesse saab? No Jansi sidemängija planeerib palling. 90% ei peaks seda eksima, sest üldiselt sidemängijad seda planeerivad pallingut sinna platsile suudavad hoida. Et vaatame. 17-17. Uskumatu seis. Aga no, vaatame nüüd. Kuidas laheneb rünnak? Andre Aganits ära ei löö. Puterdavad seal parruse mehed. Kristo Kollo blokist auti. Kristo Kollo blokist auti. See mäng on võtnud uskumatu pöörde. 10-5 Selver Taltek oli juhtimas seda geimi. Oliver Lankei tõi võistkonna mängu tagasi. Võru meeskond on, jumal teab, kas 3-4 servi viga teinud siin kuldse geimi lõpus. Aga ikka juhivad. 18-17. Chansi pallimas. Kes nüüd Selveril selle rünnaku vastutuse võtab? Pupart. Täht. Aga Tristan Täht blokist auti. 18-18. 18-18. Nii, Tristan Täht ka ilmselt ei lähe midagi paitama, vaid läheb tugevat servi lööma, et 18-18. Nii, aga ikkagi selline kergepoolne serv ei ole käes korralikult Võrul. Santos blokki! Jätk tuleb. Kas kahu ei oleks võin ikkagi proovida lüüa seda palli? Pehme rünnak nüüd Selver Taltegi poole peale. Sealt tuleb Pupart, on blokis kinni. Võrgukohal võitlust. Kuuleb tõste. Taha liini Aubry. Milline kaitse Jansil. Puulõu tõustmas Pupartile ja Pupart lööb ära. Vaheldumisi neid matspalle siin käib. Aga vana kogenud Keit Pupart lööb ära diagonaali. Liigsed riske ei võta.
ja 19-18. Tristan Tähti eelmine serv oli selline kergemapoolne. Vaatame nüüd, kuidas Tristan selle serviga hakkama saab. 19-18, TalTech juhtimas. Nii, Lepp võtab vastu, aga suudab päästa veel chansi. Nii, nüüd on Selver TalTechi võimalus. Pupa! Ho-ho-ho, 20-18 Keit Kupart. Selliste mängude puhul tasub lastel võrkpalli trenni minna. 20-18 kulme Keit. Ja Keit Kupart ründab selle palli blokist rossi. Vabandust on tenni. Oli mõlema poolsete võimalustega mäng. Mõlemal olid matspallid ja... Ja mis me oskame siin öelda, siis teine finalist on selge. 16. detsember Pärnu spordihallis peaks siis kohtuma karika finaalis meestest Aadu Luukase karika finaalis Big Bang Tartu ja Selver TalTech. Ja tänase ülekande teid teeni siis Baltic Broadcasting Postimees. Kommentaator oli Gerd Kärner. Kohtumiseni juba homme kell 17.30, kui tuleb mitte vähem põnev mäng, kui naiste karika võistluste poolfinaalis kohtuvad Rae Viaston ja TalTech Treitaus. See mäng algab siis 17.30 Jüri spordijoones ja meie ülekanne algab kell 17.30. Ilusat lumist õhtud kõigile!